तो मैं आज मेरा जो दोस्त है, जो अभी विधानसभा में मंत्री बना हुआ है, जो कौन 2 साल का तिपरालैंड है, कौन 14 साल का, कौन 15 साल का बारे में जो बात कर रहा है, उसका बारे में मैं दो तीन शब्द बोलना चाहूँगा। एक्चुअली, जन्म से हम लोग कोई भी सीपीएम होके जन्म नहीं हुआ, जन्म से हम लोग कोई भी बीजेपी होके जन्म नहीं हुआ, तिपरा मोथा बन के भी कोई जन्म नहीं हुआ, बुबागरा भी तिपरा मोथा बन के जन्म नहीं हुआ, कांग्रेस बन के भी कोई जन्म नहीं हुआ। ये बात सच है कि साउथ डिस्ट्रिक्ट में सीपीएम 1950 से जब से चुनाव हुआ, 52 से जब से चुनाव हुआ है, साउथ में, त्रिपुरा में, साउथ त्रिपुरा में थोड़ा सीपीएम स्ट्रांग है। मेरा खानदान सब लोग सीपीएम करता था, कुछ लोग अभी भी करता है, ये बात मैं मानता हूँ। और जो मंत्री जी ने ये बात बोला है, उनका खुद परिवार भी सीपीएम करता था, वो खुद भी पहले सीपीएम करता था। तो किसी का शरीर में सीपीएम, कांग्रेस, बीजेपी का धब्बा लगाया गया नहीं है जन्म से। लेकिन एक धब्बा हम लोगों की तन, मन और खून में लगा हुआ है। ये धब्बा है कि हम लोग त्रिपुराहा में जन्म हुआ है। जो मंत्री ये बात किया है कि सीपीएम, कांग्रेस, बीजेपी के बात, वो भी त्रिपुरा में जन्म हुआ है, मैं भी त्रिपुरा में जन्म हुआ है। सब त्रिपुरा का तिपरासा लोग त्रिपुरा में ही जन्म हुआ है। इसीलिए हम लोग का खून में, शरीर में एक चीज का धब्बा लगा हुआ है, हम लोग का दिल में धब्बा लगा हुआ है। ये धब्बा है तिपरासा का धब्बा। हम लोग सब तिपरासा है। सीपीएम, कांग्रेस, बीजेपी ये मालूम नहीं, ये बाद में आया, लेकिन हम लोग तिपरासा है। तो मैं आज और एक बात बोलना चाहूँगा। बहुत सारे लोग तिपरा मोथा बनने के बाद बहुत सारे जगह में मुझे भी पूछा गया, जब कहीं पे भाषण देना हो, कोनो jaga o kok sana thangkha khe, "आपका पोस्ट क्या है?" मेरा पोस्ट क्या है, ये पूछा जाता है। ये बात सच है कि तिपरा मोथा में सेंट्रल कमेटी नहीं है अभी तक, शायद आज या कल बन जाएगा। तो पिछले 2021 से जब से तिपरा मोथा एनजीओ था, उसके बाद पिछले 2-3 साल से यही पूछा जाता है कि आपका पोस्ट क्या है, आप कौन सा पोस्ट है, डेजिग्नेशन क्या है। लेकिन मुझे लगता है कि मेरा सबसे बड़ा डेजिग्नेशन है कि मैं 75 ईयर्स से सताए हुए जो गरीब, जो अपने भाषा का अधिकार, अपने ज़मीन का अधिकार, अपने जो सब अधिकार खो चुके हैं, वही तिपरासा 16 लाख में से एक तिपरासा है। मैं भी हूँ वो तिपरासा, वही मेरा डेजिग्नेशन है। ये सबसे बड़ा डेजिग्नेशन आज हम लोगों का। और पोस्ट इंपॉर्टेंट नहीं है, मुझे लगता है कि post important hinwi ang mone khaiya. Chini main designation wngkha tamo sabo GS, sabo president, sabo MLA, sabo MDC, sabo EM, sabo chairman, sabo CM ya. Chini sobche boro designation kha chwng Tiprasa, chwng thangnai 75 bosor romwi o hao chwng thwngjagwi tongo. Chini hao chini odhikar maya, chini hao chini kokno tamo bai swinai chwng odhikar maya. Omo wngkha chini sobche kotor designation tini. O designation no pogwi chwng kubunni primary designation, swrapsani bagwi je CM, EM, MDC, MLA ba GS, president, sub-zonal chairman, ei je designation manmani abono important rwkha hwnkha hwnkhe chwng chuklak. Chini sobche boro designation Tiprasa, o Tiprasa satokjak Tiprasani je designation, o designation no chwng pok kha hwnkhe chuklak. हम लोगों को कभी भी भूलना नहीं चाहिए है कि CM, EM, MDC, MLA, sub zonal chairman, zonal chairman से भी ज़्यादा हम लोग का सबसे बड़ा डेजिग्नेशन है, हम लोग तिपरासा है। ये तिपरासा का डेजिग्नेशन को कभी भी भूलना नहीं चाहिए। और एक बात, हम लोग का तिपरा मोथा में मैंने बहुत बार सुना है कि मेरा एरिया में भी सुना है, बहुत लोगों के मुंह में भी सुना है कि मेरा तो वो पोस्ट है, मेरा ये बन गए, आपका क्या पोस्ट है, क्या नहीं है, उसके बारे में बात किया जाता है। Saboni post kotor, sabo tamo ahai irai hinwi salaimani khwnajago. Kintu ang mone khaio, Tipra Motha o Tiprasani bagwi jodi chwng choba khai tong hwnkhe, 75 years romwi je satokjak tongnai Tiprasani bagwi jodi chwng choba khainani manosikota twi jodi chwng oro phai hwnkhe, अगर हम लोग ने ये ठान के तिपरा मोथा में आया कि 75 इयर्स से सताया हुआ तिपरासा को हम लोग आज़ादी दिलाना चाहते हैं, कुछ हक दिलाना चाहते हैं, तो हम लोगों को ये सब डेजिग्नेशन भूल जाना चाहिए, कौन कितना काम किया, ये भूल जाना चाहिए। विधानसभा ने, मेरा दोस्त ने ये भी कहा है कि मंत्री जी ने हमारा रंजीत सर को ये भी कहा है कि आप तो 2 साल का आबू है, 2 साल से तिपरालैंड मांगा है, मैं तो 14 साल से मांग रहा हूँ। कौन 2 साल है, कौन 14 साल है, ये मैं नहीं जानता। मैं राजनीति में इतना काबिल भी नहीं हूँ, इसीलिए मंत्री भी नहीं बन पाया, एमएलए भी नहीं बन पाया, एक पंचायत के चेयरमैन भी नहीं बन पाया आज तक। लेकिन इतना जरूर मालूम है, कौन 2 साल का है, कौन 14 साल का है, ये मालूम नहीं है, लेकिन 75 साल से हम लोग का तिपरासा ये तिपराहा में सताए हुए हैं, अपना अधिकार नहीं मिल रहा है, ये मुझे मालूम है। 14 साल, 2 साल का बात नहीं है। कौन कितना काम कर रहा है, ये जनगण को, पब्लिक को दिखाने का जरूरत नहीं है। मुझे लगता है कि हर एक व्यक्ति यहाँ पे त्रिपुरा में तिपरासा के लिए जो लड़ रहे, सब लोग इंपॉर्टेंट है। जो तिपरासा के लिए, तिपरालैंड के लिए, separate state demand के लिए आईपीएफटी में रह के ग्राम रैली किया था 75 डेज, 90 डेज का, वो हर एक व्यक्ति इंपॉर्टेंट है। बाद में नेता लोग मुंह मोड़ लिया, वो तो उनका गलती नहीं है। अभी तिपरा मोथा ग्रेटर तिपरालैंड मांगने के बाद ग्रेटर तिपरालैंड में शुरू से अभी तक जो लोग काम किया है, अभी काम करने के बाद जो लोगों को कुछ पोजीशन मिला है और जो लोगों को पोजीशन नहीं भी मिला है, जो लोग वोट दिलाने के लिए जो लोग दिन रात काम किए हैं, वो भी इंपॉर्टेंट है। और जो लोग घर में बैठ के नौकरी करने के बाद पोस्टल बैलेट में भर भर के तिपरा मोथा को वोट दिया, ग्रेटर तिपरालैंड के पक्ष में वोट दिया, वो हर एक व्यक्ति तिपरासा के लिए यह आंदोलन में इंपॉर्टेंट है। कोई एक व्यक्ति इंपॉर्टेंट नहीं है, मुझे ये लगता है। ये मेरा दिल का बात है। और मुझे जो सेपरेट स्टेट का डिमांड में जो जर्नी है, पॉलिटिकल जर्नी है, उसके लिए बात करने के लिए यहाँ पे बोला गया, तो उसके बारे में भी मैं थोड़ा सा बोलना चाहूँगा। मैं पॉलिटिकल में इतना मैच्योर नहीं हूँ, बहुत ही इमेच्योर इंसान हूँ और मेरा बैकग्राउंड भी नहीं है किसी की तरह। किसी की तरह मेरा बैकग्राउंड में मेरा माता पिता पॉलिटिकल बैकग्राउंड से भी बिलोंग नहीं करता। और ये बात सच है कि मेरा घर में, परिवार में सब लोग सीपीएम करता था पहले। ये मैं मानता हूँ कि मेरा घर परिवार में सब लोग सीपीएम करता था साउथ में। मेरा पिताजी भी कर्मचारी संगठन का, सीपीएम का नेता था पहले। लेकिन जब से separate state demand का बात सुना है, 2009 में मैंने अखबार में, पत्रिका में देखा था। नौकरी ढूंढने के लिए मैं पत्रिका खरीदता था, उस समय अखबार खरीदता था। Chakri rutungma bagwi potrika na naio. नौकरी बहुत ढूंढा मैंने, नौकरी ढूंढने के लिए वो अखबार खरीदता था, 2 रुपया, 2 रुपया, 2 रुपया का। खाली नौकरी कहाँ है, कहाँ ऐड है, वो ढूंढता था मैं उस समय में, 2008-9 में। तो अखबार में एक दिन देखा, Ajker Foriyad में, পৃথক রাজ্যের দাবিতে মৃত আইপিএফটির পুনরুজ্জীবন। तो पृथक राज्य का डिमांड में जो मरा हुआ आईपीएफटी है, उसका पुनरुज्जीवन हो गया, ऐसा अखबार में लिखा था। दो साइड में दो बुढ़ा आदमी का फोटो था, बाद में मालूम पड़ा वो एक एनसी है, दूसरा हरिनाथ देवर्मा है। पहचानता नहीं था, मैं किसी को पहचानता नहीं था। तीन ही आदमी को, नेता को मैं पहचानता था। एक परीक्षित दादा मेरा ईएम था, मेरा दादा सीपीएम का, और दूसरा था नरेश जमातिया, मेरा दादू था, और तीसरा एक व्यक्ति को तब भी मैं पहचानता था, वो था विजय रांखल सर। और किसी को मैं पहचानता नहीं था, एनसी को भी नहीं पहचानता था, हरिनाथ सर को भी पहचानता नहीं था। मैंने सुना तो बहुत बड़ा उग्रपंथी है, बहुत बड़ा ये सुना था विजय रांखल, वो आने से सब लोग डर जाते हैं, ऐसा सुना था। बहुत सारे बम बम लेके आता था, ऐसा सुना, बंदूक लेके आता था, कभी देखा नहीं उनको। तो बाद में वही जो अखबार में देखते देखते सेपरेट स्टेट ये क्या है, इतना मालूम नहीं है। बीच में एक देखा मैप, एक मैप दिया हुआ था Ajker Foriyad में, उसमें कुछ पोर्शन में लाल था और कुछ पोर्शन में ग्रीन था। उसमें लिखा है कि green TTADC area है। तब मालूम पड़ा, "ओ, हमारा TTAADC area तो इतना बड़ा है।" उसको जेरोक्स करके, कलर जेरोक्स करके मैंने घर में टांग दिया। उसके बाद Chini Ha Ama पत्रिका पढ़ने के बाद ये separate state demand के लिए ये करो, वो करो, दो तीन धारा संविधान में वो है, वो मालूम पड़ा। कृष्णकांत जमातिया के यहाँ पे कागज कुछ मिला, उसके बाद मुझे मालूम पड़ा। विद्युत ने भी मुझे क्लास दिया, मेबर सर ने भी क्लास दिया। बाद में उन लोग के घर में रोज जाके क्लास लेता था, सेपरेट स्टेट क्या है। ये मेबर सर भी खाना खिला खिला के उनके घर में क्लास करता था, सेपरेट स्टेट ये है, ये, ये। अगुर सर भी, अभी भी सेपरेट स्टेट, अगुर सर। तो बाद में मैं इतना नौकरी ढूंढ रहा हूँ, 1.5-2 साल से नौकरी मिल ही नहीं रहा। बाद में घर में बहुत डांट पड़ा, "ये उग्रपंथी का दल करते हैं आप, ये separate state demand करते हैं।" बाद में परीक्षित दा मुझे घर में बुला के डांटा, और एक मेरा काका जी, वो भी मुझे घर में बुला के डांटा। वही अभी zonal chairman, zonal joint chairman अभी तिपरा मोथा का। उस समय मुझे ये मत करो, separate state demand मत करो बोल के डांटा, वही अभी तिपरा मोथा में है। तो उस समय बोला कि आप तो उग्रपंथी का दल में ये क्यों कर रहे हैं, ये क्यों कर रहे हैं? तो मैंने बोला, कौन उग्रपंथी, कौन क्या, ये मालूम नहीं, लेकिन ये सेपरेट स्टेट हम लोग को चाहिए। यहाँ त्रिपुरा में डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, ये तो सच बात है। डेवलपमेंट में बहुत डिफरेंस है। हम लोगों को ये हक अगर मिलने का कोई संविधान में है, तो ये हक हम लोग को मिलना चाहिए, यही मैंने दिमाग में सोचा था। उसके बाद मैंने देखा, मैंने पहले नौकरी मांगा, नौकरी नहीं मिल रहा था। उसके बाद मैंने देखा कि घर में बोला कि आप इंटरव्यू दो, इंटरव्यू दो। किसी नेता ने, TSU का नेता ने भी आके बोला, "आप इंटरव्यू दो, इंटरव्यू दो।" बाद में एक बार खाली जाके इंटरव्यू दिया, इसके पहले तीन चार बार दिया, नहीं मिला। एक ही बार दिया, तुरंत ऑडिटर का नौकरी मिल गया। बाद में तुरंत ऑडिटर का कॉन्ट्रैक्ट बेसिस में नौकरी मिल गया और उसके बाद 5 साल बाद रेगुलर भी हो गया। लेकिन ये तिपरालैंड और सेपरेट स्टेट का जो भूत दिमाग में ऐसा घुसा ना, अगुर देवबर्मा जी अभी घर में क्या कर रहे मालूम नहीं। थोड़ी दिन पहले उनका वाइफ का देहांत हो गया। उन्होंने बोला कि नौकरी छोड़ दो, आपका पिताजी भी नौकरी करता है, आपका माताजी भी नौकरी करते हैं, नौकरी छोड़ दो, आप जाति के लिए काम करो। मैंने तुरंत उस वक्त छोड़ दिया वो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस का नौकरी। वो छोड़ने के बाद मेरा मेबर सर ने, विद्युत सर ने, वो कहीं और होगा अभी, लेकिन उन्होंने ही मुझे यूथ IPFT का GS बनाया था 2011, 16 जनवरी में voluntary health centre में। तो उसके बाद कौन नेता क्या करते, किसका क्या बैकग्राउंड है, ये मुझे मालूम भी नहीं। Separate state demand का प्रचार करते करते मुझे मालूम पड़ा है कि ये नेता तो ऐसा है, ये खराब है, वो नेता तो अच्छा है, वो ये है, वो फलाना, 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 ये सब मालूम पड़ा। लेकिन ये सब मेरा दिमाग में घुसा ही नहीं। एक ही चीज़ दिमाग में था, सेपरेट स्टेट तो चाहिए। ये दिमाग घुसने के बाद, बाद में एक दिन IPFT का जब मीटिंग करता था, अगुर सर मुझे लेके जाता था, मेबर सर भी लेके जाता था, हरिनाथ सर लेके जाता था, बोलता था कि उधर पे IPFT का बहुत सपोर्टर है। बाद में जाके देखता था, कोई सुनता ही नहीं था। खुद फ्लैग लगाना पड़ता था, दो तीन फ्लैग। बाद में कोई सुनता नहीं था। चाय दुकान में दो तीन आदमी सुनता था, उसी को खुश होके वापस चला आता था, भाषण बहुत अच्छा हुआ बोल के। तो एक दिन दिमाग में आया, ऐसा करते करते करते, कम्युनिस्ट बैकग्राउंड हूँ, इसीलिए कभी कभी कम्युनिस्ट को पढ़ता भी हूँ। कम्युनिस्ट का किसी नेता ने, नाम नहीं लूँगा, मुझे एक दिन बोला था कि हमारा कम्युनिस्ट में साम्यवाद है, इक्वलिज्म का बात हम लोग करता है, हम लोग कैपिटलिज्म का अगेंस्ट में है, हम लोग साम्राज्यवादी का विरोधी है, इंपीरियलिज्म का विरोधी है। तो उस टाइम मुझे बहुत अच्छा लगा, ये तो बहुत अच्छा बात है। अगर इक्वालिटी का बात ही CPM करता है तो CPM तो बहुत अच्छा पार्टी है। हमारा किला में भी शहर होगा, उदयपुर में भी शहर होगा, तो अगरतला में भी शहर होगा, ये खुमुलुंग भी वैसे ही शहर होगा, इक्वालिटी होगा। हमारा इलाका में भी नौकरी होगा, बिजनेस होगा, अगरतला में भी नौकरी होगा, बिजनेस होगा। कैपिटलिज्म का अगेंस्ट में है, साम्राज्यवादी का विरोध में है, अपोजिट में है। तब मैंने जाके बोला कि आप साम्राज्यवादी का विरुद्ध है, तो जो लोग, मैंने बई में कहीं बुक में, किताब में पढ़ा था कि जो बाहर का आदमी आके किसी का जमीन छीनता है, किसी का अधिकार, पॉलिटिकल राइट्स छीनता है, वही साम्राज्यवादी है। तो अमेरिका साम्राज्यवादी बोलने से क्या होगा? हमारा यहाँ भी तो साम्राज्यवादी हो रहा है, उसका विरुद्ध चलो सीपीएम का फ्लैग लेके आंदोलन करते हैं। तब बोला कि ये तो दंगा लग जाएगा। तब वो सीपीएम नेता ने बोला, तब बोला, तब तो आपका आइडियोलॉजी में आप खुद नहीं है, तो मैं क्यों सीपीएम करूं? असल में आइडियोलॉजी में प्रॉब्लम है ही नहीं, वो काम करते ही नहीं वो पार्टी लोग, ये दिक्कत था। इसीलिए मुझे उस टाइम लगा कि ये सेपरेट स्टेट का जो मुद्दा उठा रहा है वो लोग ठीक है। तो इसीलिए मैंने आईपीएफटी में सेपरेट स्टेट का मुद्दा उठा के ये आंदोलन किया, लेकिन लोग आता नहीं था, रुपया नहीं था आईपीएफटी में। चंदा इकट्ठा करने के लिए किसी का घर में जाओ, कोई गाली देता था, कोई 10 रुपया, 50 रुपया दे देता था। मेबर सर ने भी गालियाँ खाया, खाकसांग कॉम्प्लेक्स में कितनी बार गालियाँ खाया मेबर सर, उनके साथ मैंने गया था। खाली बोदिलियन रांखल सर 500 रुपया देता था उनको, तो बोदिलियन रांखल सर 500 रुपया देता था, मैंने देखा। तो बहुत ऐसा कर करके हम लोग घूम घूम के प्रचार किया, लेकिन आईपीएफटी में उस टाइम में हम लोग जब प्रचार कर रहा था, जब आईपीएफटी बहुत अपने लोएस्ट पोजीशन में था, तब मैंने एक दिन किताब में और एक चीज़ देखा कि माओ जेडोंग कम्युनिस्ट को एस्टेब्लिश करने के लिए आर्टिलरी गन्स लेके एक साल तक लॉन्ग मार्च किया है। लॉन्ग मार्च करके पूरा चाइना को यूनिफाइड करके चाइनीज यूनिटी का, कम्युनिस्ट का माध्यम से क्यों ना हो, लेकिन चाइनीज को यूनाइटेड करने का काम किया था माओ जेडोंग ने। अगर वो आर्टिलरी गन लेके, इतना साजो सामान लेके, इतना बड़ा चाइना को यूनाइटेड कर सकते हैं, तो छोटा सा एडीसी एरिया तिपरासा को हम लोग क्यों नहीं यूनाइटेड कर सकते? चलो पैदल रैली करते हैं, ग्राम रैली करते हैं। ये बोल के 200 आदमी को यही नोवाई हॉल में यूथ आईपीएफटी को लेके, शुक्ला भी था, उनको ही लेके बोला था कि चलो ग्राम रैली करते हैं, हर गांव में, हर घर में जाएंगे, हर घर में हम लोग लीफलेट बांटेंगे, सेपरेट स्टेट का प्रचार करते हैं। कौन क्या नेता है, क्या आता जाता है, सेपरेट स्टेट का पहले प्रचार करते हैं। ये प्रचार करने के लिए कौन कौन रेडी है, सबको बोला था। ऐसा बड़ा हॉल था, 300-400 आदमी, सब हाथ खड़ा किया। बाद में जब काम शुरू किया तब 12 आदमी था, 200-300 आदमी से 12 ही आदमी आया था बलराम का घर में। लेकिन 12 आदमी भी हम लोग हार नहीं माने, हम लोग ग्राम रैली करते गया, करते गया, बाद में 30 से 40, 40 से 60, 100 से 200 हुआ। उसके बाद 2014 में 23 अगस्त में जब सेपरेट स्टेट के लिए हम लोग जब रैली किया, तब जाके वहाँ पे 10,000, 20,000 लोग इकट्ठा हुआ। ये सेपरेट स्टेट का ये आंदोलन, मूवमेंट ऐसे शुरू हुआ था, लेकिन इसमें किसी आदमी, किसी व्यक्ति को, ये जो मूवमेंट का एक ही आदमी को मैंने ही किया ऐसा, उसमें अधिकार जताना ये गलत बात है। शायद वहाँ पे जो लोग ग्राम रैली किया हो, जो लोग सेपरेट स्टेट का प्रचार किया हो, वो अभी आईपीएफटी में नहीं भी हो सकता है, लेकिन फिर भी तो वो लोग वहाँ पे काम किया था ना। तो कौन 14 साल का है, कौन 2 साल का है, ये हम लोग को विधानसभा में समझाने का जरूरत नहीं है। जब 2014 में 10,323 का नौकरी के लिए गोरजी में party office CPM का तोड़ा था, तब भी मैं सेपरेट स्टेट का डिमांड ही करता था। लेकिन वो आदमी जो बताता था कि मैं 14 साल का एक्सपीरियंस है, वो तब सीपीएम करता था, नौकरी के लिए सीपीएम करता था। नौकरी नहीं मिला तब राजनीति में आया, मैंने नौकरी छोड़ के राजनीति में आया, ये फर्क है। इसीलिए मैं राजनीति मुझे नहीं आता है। पहले मेरा सर गौरीशंकर सर ने बोल के गया कि राजनीति नहीं आते, मैं बेवकूफ़ हूँ। मैं भी बेवकूफ़ इंसान ही हूँ, बहुत बेवकूफ़ हूँ। रेस्पेक्टफुली किसी के सामने आना मुझे नहीं आता। इवन महाराजा को भी रेस्पेक्टफुली उनके सामने भी आना नहीं आता मुझे। सब समय दिमाग में घूमते रहते, सब समय दिमाग में, रात में नींद नहीं आता है। बहुत लोग समझता है कि ये अस्थिर है, उनका एटीट्यूड ठीक नहीं है। सब लोग गाली देते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं मुझे। सब लोग गाली देते हैं, इसमें मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन सेपरेट स्टेट के लिए, ग्रेटर तिपरालैंड के लिए, तिपरालैंड के लिए आंदोलन मैं नहीं कर पा रहा हूं, इसमें मुझे प्रॉब्लम है। सेपरेट स्टेट के लिए मरते दम तक मैं लड़ाई करूंगा, इसमें कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है। मैंने आईपीएफटी इसीलिए छोड़ा था क्योंकि आईपीएफटी कॉम्प्रोमाइज करने वाला था, ये मालूम पड़ गया था मुझे। बहुत दुख लगा। 3 महीने से मैंने सो नहीं पाया, शरीर खराब हो गया मेरा। बाद में वो एक एक्स मिनिस्टर है, 6 महीने के लिए मंत्री बना था पिछले सरकार में। वो तब ओएनजीसी का किसी ऑफिसर करता था। उन्होंने आके बोला कि सेपरेट स्टेट नहीं मिलेगा तो क्या होगा, स्टेट काउंसिल मिल जाएगा 6 महीने के अंदर, ऐसा बोला था किसी कागज़, छोटा सा कागज़ में लेके। राजनीति मुझे मालूम नहीं था, बेवकूफ़ था। उसका बात को सच समझ के लिया। बाद में देखा कि इलेक्शन की बाद मिलेगा, तब मैं तुरंत छोड़ दिया वो पार्टी भी। पॉलिटिकली मैं फूल हूँ, लेकिन स्ट्रेटेजिकली भी फूल हो सकता हूँ, लेकिन सेपरेट स्टेट में कभी भी मैंने कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया है। उसके बाद मैंने एनजीओ बना के भी सेपरेट स्टेट का ही डिमांड किया, टीडीएसएसएम बना के। उसके बाद जब बुबागरा ने मुझे बोला कि मैं करूँगा वो काम, मैं आगे से लीड करूँगा, तब मैंने बुबागरा को साथ देने का डिसीजन लिया। लेकिन एक चीज़ आज मैं उनके सामने बोलना चाहता हूँ और आप सब लोगों के सामने बोलना चाहता हूँ। हम लोगों का साउथ त्रिपुरा, मैं सिर्फ साउथ त्रिपुरा का बारे में बोलना नहीं चाहता, धलाई भी हो सकता है शायद, लेकिन मैं साउथ से बिलोंग करता हूँ, तो मेरा पिताजी साउथ से, मेरा घर साउथ से है, गोमती से भी है मेरा माँ, तो साउथ का बात मैं करना चाहता हूँ। South is actually a North East of TTAADC. India का जैसा नॉर्थ ईस्ट है, हमारा साउथ त्रिपुरा भी टीटीएडीसी में नॉर्थ ईस्ट जैसा है थोड़ा अभी इस टाइम पे। अगरतला बहुत दूर है, खुमुलुंग का हेडक्वार्टर भी बहुत दूर है, हम लोग आ नहीं सकता। एक बार गाड़ी रिजर्व किया तो 5000 रुपया हो जाता है। 5000 रुपया का हेल्प लेने के लिए, खुमुलुंग में आने के लिए 5000 रुपया का गाड़ी भाड़ा लगता है, तो कोई फ़ायदा ही नहीं होता। इसीलिए मैं अपील करता हूँ कि सीनियर लीडर लोग थोड़ा हम लोग के ऊपर भी थोड़ा दया कीजिए। साउथ बहुत दूर है और साउथ में सीपीएम, कांग्रेस, ये उसका BJP, national party का बेस है। ये सब लोग बोलता है, आप लोग तो सीपीएम करता है, आप लोग तो ये करता है। लेकिन साउथ में आज मैं गर्व से कहना चाहता हूँ कि साउथ में भी हम लोग ने एक एमडीसी पास किया है पहली बार किसी आंचलिक दल से। और जब टीयूजेएस जब मूवमेंट कर रहा था, जब टीयूजेएस एडीसी लाया था, एडीसी लाने से पहले जब पहली बार टीयूजेएस जब 1978 में विधानसभा में चार एमएलए चुन के भेजा था, तब भी हम लोग साउथ में से शांतिर बाजार से एक एमएलए चुन के भेजा था। ये भी हम लोग को याद रखना चाहिए। तो जब आप लोग हम लोग को ध्यान देगा, तभी थानसा बन पाएगा। तो इसीलिए मैं ये बात बोलना चाहता हूँ कि किसी को इग्नोर मत कीजिए आप लोग। हम लोग ठीक है, हम लोग दूर से है, हम लोग थोड़ा सिटी का आसपास नहीं है, हम लोग देहाती है, अच्छे तरीके से व्यवहार से, आदब से रहना नहीं जानता, किसी के साथ कैसा व्यवहार करे ये भी मालूम नहीं है। लेकिन हम लोग भी doctor B are Ambedkar दलित होने के बाद भी, जैसे कि भारत का स्वाधीनता आंदोलन में उनका अवदान रखा था, हम लोग साउथ भी ये ग्रेटर तिपरालैंड का मूवमेंट में doctor B are Ambedkar जैसा हम लोग दूर का होने से भी हम लोग भी अवदान रखना चाहते हैं। और उसके बाद और एक, आखिर में और एक बात कहना चाहता हूं मैं। यहाँ पे बहुत लोगों को, बहुत नेता को अच्छा नहीं लगेगा। किसी नेता आपका फेवरेट है, किसी नेता आपका फेवरेट नहीं भी हो सकता है। किसी व्यक्ति आपका साथ है, साथ नहीं भी हो सकता है। लेकिन हम लोग सब लोग अगर separate state demand, greater Tipraland के लिए हम लोग कमिटेड है, अपना जाति के लिए कमिटेड है, तो हम लोग ये सब दुश्मनी हम लोग को भुलाना चाहिए। हम लोग को ये सब दुश्मनी भुलाना चाहिए। नेताजी सुभाष चंद्र बोस महात्मा गांधी के साथ कभी भी बनता नहीं था, कभी भी मिलता नहीं था। उनका बात करना, उनका आइडियोलॉजिकली, उनका स्ट्रेटेजिकली कभी भी बात नहीं बनता था। लेकिन नेताजी सुभाष चंद्र बोस भी कभी भी भारत का आज़ादी से कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया, ना ही महात्मा गांधी ने कभी आज़ादी से कॉम्प्रोमाइज़ किया। और इसीलिए हम थोड़ा चरमपंथी है, बुबागरा तो थोड़ा नरम है, दिल उनका अच्छा है, हम लोग तो थोड़ा चरम है। महात्मा गांधी का ज़रूरत है हम लोग का जाति में, लेकिन आप लोग थोड़ा हम लोग को भी रिलैक्सेशन दीजिए। हम लोग का जाति में भगत सिंह का भी ज़रूरत है, खुदीराम बोसो का भी ज़रूरत है। कौन क्या करते हैं, इससे मुझे कुछ फर्क नहीं पड़ता, लेकिन लास्ट में यही मैं सबके सामने और बुबागरा के सामने अपील करना चाहता हूँ, अगर central government BJP बुबागरा का पॉलिटिकल पॉलिसी से अगर हम लोगों का डिमांड को नहीं मानता है, अगर हम लोगों का अधिकार देने के लिए वो लोग राजी नहीं है, अगर हम लोगों का इमोशन से अगर सेंट्रल गवर्नमेंट खिलवाड़ करता है, किसी का बारे मुझे मालूम नहीं, लेकिन ये डेविड मुरासिंग ग्रेटर तिप्रालैंड के लिए, सेपरेट स्टेट के लिए आसाम अगरतला रोड ब्लॉक करके, पूरा त्रिपुरा को बंद करके, पूरा अपने ऊपर रेस्पॉन्सिबिलिटी लेके, अपना खून देके ये जाति को मुक्ति दिलाने के लिए कमिटेड है। मेरा दिक्कत एक ही है, मेरा थोड़ा परिवार है, खाना पीना घर में है नहीं इतना, थोड़ा बड़ा हो गया, क्लास 5 में पढ़ता है, उनका परवरिश ठीक से नहीं कर पाता हूँ, इसके लिए भी थोड़ा टेंशन है। लेकिन मेरा प्रिंसिपल ये है कि ये ग्रेटर तिप्रालैंड लाने के लिए, separate state demand लाने के लिए अगर सीधा उंगली से नहीं निकला तो उंगली टेढ़ा करके पूरा त्रिपुरा को स्ट्राइक करके, जेल है तो जेल, अगर गोली है तो गोली, वो खाने के लिए मैं रेडी है। सिर्फ बुबागरा का आदेश चाहिए। तो इसीलिए मैं थोड़ा सब समय दुखी रहता हूँ, कब आंदोलन होगा, कब आंदोलन होगा, कब मरने का मौका मिलेगा। ये बुबागरा है कि मुझे मरने का मौका ही नहीं देता। अभी रुको, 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 मत मरो, मत मरो, जिंदा रहना पड़ेगा। यही मेरा प्रॉब्लम है, यही मेरा दुख है। तो और ज़्यादा कुछ कहना नहीं चाहता। मुझे लगता है कि छोटा आदमी हूँ, लेकिन बहुत ज़्यादा बात बोल गया। अगर कहीं पे कुछ गलती हुआ तो माफ़ कर दीजिए। किसी को बुरा लगा तो पीछे में गाली दे दीजिए, सामने भी गाली दीजिए, चलेगा, लेकिन जाति के लिए फाइट करेगा, इसके लिए, सेपरेट स्टेट के लिए मैं कमिटेड हूँ, उसमें कोई Mura, Mura, Mura. Confusion मत होइए। खुदीराम बोस, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, भगत सिंह, जिसका भी आपने नाम लिया, वो हिंदुस्तान का स्वाधीनता देख नहीं पाया, महात्मा गांधी देख पाया। मैं चाहता हूं कि आप अपने आंख से ग्रेटर तिप्रालैंड को देख पाए। इसके लिए मुझे जिंदा मुरासिंग चाहिए, मुझे मुर्दा मुरासिंग नहीं चाहिए। और लास्ट बात है, I love you. और आपका पॉइंट आपने जो बोला है, आंदोलन करना चाहिए। कल मैं बात करूंगा, उस टाइम मैं भी अपना एजिटेशनल प्रोग्राम को कर दूंगा अनाउंस, चिंता मत कीजिए। Thank you. Hambai, hwnkhe jotono haino hai khulumkha, chaya chukya tongkhe nakardi. Hwnkhe jotono haino hai khulumkha, Tipra Motha long live, Tiprasa long live, Bubagra long live. Thank you. Hello. Belai khe hambai chini sikla leader David Murasing, bo bini khani kok sai kwlangkha. Chwng khachongo chini amo haino chini sikla leader rokni thani o bini khao tamhnani muchungmani duwi tongma hai chini jotoni bwkhao no duwi tongkhana chini Greater Tipraland mannani bagwi. Tabuk ang o jorano yapharnai kok sanani bagwi chini TWF ni president, borom gwnangjwk MLA, borom gwnangjwk MLA mwchangjwk Swapna Debbarmano. Bini kok sanani topic wngkha Tiprasa Women, the Flag Bearers of Greater Tipraland Movement. साथियों, आप सबको बहुत बहुत नमस्ते, क्योंकि हमारे महाराज के प्यार और सभी डिग्निटरीज के प्यार ने आज हमारी first plenary session की दूसरी सत्र को चलाने के लिए मुझे दायित्व दिया गया है, इसलिए मैं आप सबका आभार हूँ। और अभी मैं आमंत्रित करना चाहूँगा हमारी तिप्रा मथा की विधायिका श्रीमती सपना देववर्मा जी को कि आप मंच पे आए और अपनी बात रखें। Thank you. Hambai. Tini dui dinni plenary session sobani sobapoti khorokba. Puilano bubagrano khulumkha. Tei o pandao manjak phaikha Rajya Bidhan Sabhani 13 jon MLA ni bising chini birodhi doliyo neta borom gwnang Animesh Debbarma, tei bo oro TTAADC ni CEM borom gwnang Purna Chandra Jamatia, joto EM, joto MLA, MDC, ex MLA, ex minister, ex MDC, joto leaders, barsian leaders rok, Tipra Motha, TWF, YTF, TISF, joto oro delegates phainairokno ani paiphlaiya hamjakma tei chobani chibai tei media rok tongo. Ani topic wngkha oro flag ni twiwi. Flag tamo? Flag no chwng bujinani nangnai. Flag hwnkha hwnkhe rajnoitik ni mwkhang. Chwng saimano flag no nukha hwnkhe obo Tipra Mothani flag, obo TWF ni flag, obo YTF ni flag, obo BJP ni flag, CPM ni flag, omo hai khe sinio. Obo hwnkhe rajnoitik ni mwkhang. Phiyaba rajnoitik ni mwkhang hinphano oro belai khe kuthuk khe uansuknani kok tongo. Chwng oro Tipra Mothani flag no ang kisisa sawano, TWF ni flag no sana thangnani swkang. Emon khai chini Tipra Mothani Supremo, chini ha bubagra, emon khai uansugwi je 1500 mari no rikha. O 1500 mari chini laibuma bai kwrwngjak. 1500 wngkha chini agi bwrwichwk bura kok saphuru phano kok phumulokmani tongo. Bomo hai khe phumulok himale khikorok latha, bokhorok jonta, abo tamo sadi? Saida man norok oro kebo? Khikorok latha, bokhorok jonta, abo tamo? Aw. Abo emon khe bubagra chongkha je Tipra Mothani je mari 1500 wngnai. O 1500 no twi no 80 sonni danga nango. Aboni bagwi no tini o Tipra Mothani je chinno abo sob somoi chwngno muitu torinai. Iyotni bo omo hai khaino ri rikha je singho, bolongni raja sabo singho, singhoni phan belai khaino kwrak, belai khaino kwbang, omo haino bubagrani phan baino chwng thansani bisingtwi chini yok samani manai. A jagao no o chinno tubui phaio. Chwng teibo nukha, oro o kormochari rokni flag bo, oro o kormochari rokni flag hwnkha hwnkhe hapung duita hapung phatiwi se sal kok sawi phaio, abo bo kom kok ya. A sal hwnkhe no bubagra. Chini TWF ni flag aro sanani thangkha hwnkhe chwng nugo. TWF ni flag ni je logo no emon khe uansugwi babiwi rikha je bwrwi rok bwrwirokno judda, bwrwirok swkang aguknai, bwrwirok juddo o thangya kai joy wngya, omo hai khe'-no logo o phunugwi rikha. O logo o khoroknwi bwrwi langa twi laijak. Uansuk maya chwng, omo hai khe bubagra chini bwrwirokni logo riwani hinwi nai. Sudu bwrwirok bwchaui tongya aro langa horjak uklogo homosang twijak kwnwi khaiwi nai. Tebo tongo chwng aro o kwchak tai kwkhrang tai kormo colour riwi rijak. Tei oro athukiri bo tongkho. Aroni onek bekha tongo bukhuk song. Chwng o bekhano ma uansuknai, langa wngkha, chwng langa horinai, mwkhwtwng thaikhwtwng kholo. Langa horinai maikhul supungwi tubuo. Chwng o langa rimani uddesho wngkha, bubagra uansugwi rima wngkha, bwrwirok norok juddo o nongkhor di langa horwi, alada rajyo, next generation mwthang maya sak, norok o langa dingra supungwi tong maya sak, andolon nongkhor di hinwi rimani o chinno se. Tebo chinno nukha chwng bwrwirok homosang twi laijak, o homosang wngkha lama phunukmani. Jeswk phano andra gundra wngthung, luka baino chwng lama himwi mano, lama phunugwi mano, aboni bagwino o lukano rio. Tebo chwng nukha oro kwchak, kwchak hwnkhe tamo chini thwi tamo colour, chini thwini colour wngkha blood, blood ni colour wngkha chini thwini colour, blood ni colour wngkha kwchak. Kwchak hwnkhe abo hwnkhe juddoni chinno hai se, andolonni chinno, age rajani amolo hwnkhe juddoni chinno thwi, thwi kochogwi juddo khlaio ebong joy bo wngo. Phiyaba tabuk hwnkhe o blood ni chinno wngkha andolon. Thwi kochok thun, chwng kiriya, andolon japi kwlainai, chini next generation no mwthang kwlangnai, alada rajyo tubunai hinwi o chinno rima se. Kormo hwnkhe chwng Tiprasa rok hwnkhe Mongolian jat, Mongolian ni colour hwnkhe kormo, aboni bagwino tini kormo bo oro bubagra choose khai ri phaikha, ei kormo colour no. Kormo colour wngkha chini Tiprasa rok Mongolian jat, Mongolian ni colour. Chwng tebo nukha oro kwkhwrang. Kwkhwrang to jotono saimano. Nasikdi buphang waphang ni colour tamo? Kwthang. Buphang wngkha kwthang. Kwthang ni colour wngkha kwkhwrang. Chwng bwkha kwthang. Chwng kuno dino bwkha thwiya. Chwng jeswk phano satokjak thung, jeswk phano tola khiklai ri tori thung. O ha wngkha 186 number raja rajotini ha, o hano chwng andolon bai japiwi mwthangwi tubunani bagwi nai, bwkha kwthang khlainai, agoknai, andolon khlainai, obo wngkha kwthang. Chwng kuno dino bwkha thwiglak, chwng kuno dino uklogo unsukglak, o kwkhwrangni colour hwnkhe obo. Tebo tongo oro athukri. Norok saimano jotono athukri hingka hingkai chini nokha sakao je pohor ri tongnai athukri. O athukri, emon athukri, o athukri ni mung khe Dhrubo Tara. Chwng hino Aitorma. O Aitorma wngkha, o Aitorma bo chini siri siti, chini laibuma bai kwrwngjak. O laibuma bai kwrwngjak chini je athukri, je oro o Aitorma hinwi chwng sinijakmani. Age o chini borok rok jokhon bolong wap, age bo bolong halong mamang se lama kwrwi, lama kwrwi twi bupra o lama baglaio, lama sinilaio. Omo hai o jora o jokhon lama koro o hor rogo himpru hwnkha hwnkhe biyango disa maliya, disa nainani bagwi nai, nokha saka naisaui nai, o Dhrubo Tara no nasigwi lama biyango hinwi nai, disa naitugo, lama bak naio, biyango wngkha hinwi. Abono nasigwino, o Aitorma nasigwino lama bago, o yang sibila pub, yang sibila posim, yang sibila dokhin hinwi nai lama bak manwi nai, lamano sinio. O lama phunuknai chini Dhrubo Tara wngkha chini Maharaja. Chini bubagra, naidi chini logo o bwswk khe phunukha, chwng abo bwrwirok chwng sinani bata. Chwng sinani bata, tamni hinmale 40 number raja, rajani bihik je Sengthoma bo bwsai jokhon kha belwi tongphuru, kha belwi tongphuru bo yakar liya, juddo khainai, ha joy khaimani a itihasno ta pokdi chini bukhuk chong. Chwngbo chini je ha tabuk kwmai tongmani bubagrani bisingtwi khlaiwi nai, chwng bwrwi rokbo changri khaui nai, bokhorok pakri sorwi nai, chwngbo Greater Tripura Land ni bagwi andolon khlainai, a jaga se ma tongnai chini bwrwi bukhuk chwng. Norok raji da tong, Greater Tripura Land alada rajyoni bagwi andolon khainani? Aboni bagwino chini o loguno bubagra uansugwi babiwi rimani se. Phaidi, ang sate sate obo logwi thanai, tamni himale ano Greater Tripura Land ni topic bo kisa rima ba, Greater Tripura Land ni kok bo kisa sawano. Au, taisingo ani swkango sai thanai takhuk David Murasing bo sao MLA bokolon simi o jagao nainani muchungmani hinwi nai. Au, ang bo hano hamjagwi, dophano hamjagwi nai, o hani bagwino andolon khlaika, Greater Tripura Land, ekhaba alada rajyoni bagwi, Tripura Land ni bagwi andolon khai phainai, ang bo khoroksa oro o. Ang kuno dino, kuno dino National Party khlaiya ko, kuno dino ang CPM khlaiya ko, kuno dino ang National Party khlaiya, kuno dino ang Congress khlaiya. Salsa Congress logi sojak phuru ang Congress khai manglak, ang ancholik dol chara hinwino ang tongwi ma tongo. Tamni himale tini borom gwnang David Murasing bo samani bagwino ang o kok kisisa ma saka. Tamni himale ang je MLA wngwi nai Bidhan Sabha o kok ma samani Greater Tripura Land ni bagwi abo bubagrani je arshibad bai se ang sawi manio. Abo ano bubagra arshibad riwi MLA wngwi sai manwi ma se. Ang jokhon IPFT tongphuru ma saka, tangwi norok Greater Tripura Land ni kok tisaya, tangwi norok chair khitarnai, norok swkang ba sable chair khitarwi nai, jodi Bidhan Sabha o ma habwi ka hwnkhe Greater Tripura Land ni kok sanai hini kok rijak bole jaga jaga o, tabuk Greater Tripura Land ni kok tisadi hin samani question joma rikha hwnkhe no Greater Tripura Land ni proshno batil wngwi thango. Hwnkhe chwngbo joma rikha, chwng joma ribo bo batil wngwi thango. Chwng khe bahai khe scope mankha ba Greater Tripura Land ni kok sanani? Chwng khe bahai khe tisai mankha Greater Tripura Land kok sanani? Jodi ichha tongkha hwnkhe, jodi sod ichha tongkha hwnkhe, Greater Tripura Land ni kok tisanani hwnkha hwnkhe, tisai mano. Example riwi phan ma tisanai. Tangwi aphuru example riwi phan Greater Tripura Land kok tisajakliya. Tak si siwo hai se. Bahai khe tisa, bahai khe chwngno thokok, Greater Tripura Land ni kok saimaya, proshno batil khai kaino hinwi samani. Aboya, sanani hwnkha hwnkhe nwng aro example riwi phan kok saimano. Khajani mapha tei takhuk bukhuk chwng. Jehetu ano Greater Tripura Land ni kok sadi hinma ba, chwng obo se ma bujinai. Greater Tripura Land tamo? Greater Tripura Land no sabo naiya? Greater Tripura Land no sabo nai? Tangwi nai? Abo se bujinani nangnai. Greater Tripura Land kaisa wngkha alada rajyo. Alada rajyo, Tripura o simi da alada rajyo san? Abo bo chwng ma bujinai. Tripura Land, Tripura o, Greater Tripura Land Tripura o simi sanya. Alada rajyo sanai Tripura o simiya. Alada rajyo sanai onek rajyo bono tongo Bharat borsho o. Jemon Gurkhaland, Bodoland, Vidarbha, Bundelkhand, oborok bo alada rajyo sano. Phiyaba bongni alada rajyo sanma bai Tripura o alada rajyo sanmani phero. Borok hwnkhe develop ni bagwi alada rajyo sano. Chwng hwnkhe banchi tongnani bagwi, chini sinimung tongnani bagwi, chini identity no romnani bagwi nai microscopic minority wngwi tongkha. Aboni bagwi se chwng khe alada rajyo sano. Next generation no mwthang kwlangna bagwi se chwng alada rajyo sano. Aboni bagwi chwng bujinani nangnai o Greater Tripura Land no bubagra tangwi Greater Tripura Land alada rajyo o chwngno phan boksinka. Abo belai khe chini kwpal kaham. 186 number raja, rajotto chai thangjaknai chwng bongsodor hinwi sai tongo. Phiyaba itihas kwthang. Tabukbo chini Maharaja tongkho. O Maharaja tongsakno chwng Greater Tripura Land tikhlai tubunani nangnai. Greater Tripura Land bubagra tongsak chwng jodi manya hwnkha hwnkhe chwng aphuru sajaknai. O hani bwsa hinwi chwng sao, obo chini ha, obo chini rajyo hinwi sao, sanai aphuru chwng tak se thansa wngwi maya kho. Aphuru tamo hin sano saida man, majority must be granted. Majority ni kok no nango, songkha kwbang ni kok nango, songkha kom ni kok nangya. O hao tongna hwnkha hwnkhe norok jotono Das rok ma swibainai, Chakraborty ma swinai, Nath ma swinai, himphuru nwng swinai de, jemon Mizoram o swima hai, o hani bwsaya norok, norok Burma desh ni borok se, norok Burma desh o thani hinjak phuru, nwng tam khai tongnai aphuru? A jora da nasing ma tongsinai, a jora no nasing yani bagwi no Greater Tipraland sanwi tongo tabuk. Tak sanani muchungo, chwng tangwi chapjakya, chwng tangwi tola kwlai tong, abo se sanani muchungo. Chwng songkha kwbang tongmani, songkha komo porinoto wngwi thangkha. O songkha komo porinoto wngwi thangmani bagwino kisa da o Tripura rajyo, chikon rajyo phano demarcation khaiwi nai, chwng oro o ADC ma sanaino hinwi nai, chini je khlai thangnai borok rok, totkalin TUJS rok, borok dabi tisawi nai, chini sorgiyo Pradhan Mantri aphuru Indira Gandhi bini maya bai, bini doya bai chwng oro ADC mankha. O ADC manphuru hwnkha hwnkha kebeng ya diba? Aphuru bo kebeng kha, sabo kebeng? Norok jottono Kalidas ni golpo saimano. Kalidas bomo hai khe bedek tan saida man. Obo judi buphang hwnkha hwnkhe Kalidas yango achuknai, buphangni da rua orono tannai. Hwnkhe tamo wngnai? Buphang bo bedek bo chonai, Kalidas bo kwlainai. Haino bwla na? Chini Tiprasa rok bo haino Kalidas ni choritro. Jokhon ADC sanlai phuru, Sixth Schedule san phuru, Thagu Dosrot Deb song aphuru. Tamo wngkha borok sao, ha sanairok, ha kwmajaknairok, ani nokhlani ha rujui twlangdi, hinwi saka himila aphuru bo. Jokhon Kokborok san phuru muya chanai, chakhwi chanai, chwng mani kok bai ma pori rina hinwi nai, jokhon dabi khai phuru, aphuru bo saka himle, nokha saka o biri tongnai toling, tola o hwnkhe tokha, jokhon musuk kwthwi thwi phuru hwnkha hwnkhe tokha kuthumui tongpho, sikru kuthumui tongpho, aphuru hwnkhe toling phai, toling ba satir pho, toksa toling se Kokborok saya, mo, TUJS rok hwnkha hwnkhe boroni Kokborok, Kokborok. Yang toling bo himpho, morsini hini phaipho, musuk kwthwino nugui. Yango tokha bo sasupho, khao baba, khao baba, khao baba hinwi. Toling bo Kokborok saya, tokha bo Kokborok saya. Borok khe boroni Kokborok, Kokborok. Abo da kuno kok? Kalidas ni choritro ya da abo? Je Kokborokno tisanani bagwi sai tongmani jaga, borok hwnkha Kokborokno se tokha toling bai susanai. Aborok de neta? Obo ba niji bai niji se yakung rua bai cholai tonglai sible. Aphuruni no busu tung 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 khe phai taksuk jora. Jokhon chini oro kwthang tongkho, chini borom gwnang, chini president Tipra Mothani borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol, jokhon Geneva o thang kok sao, sir ang nini kokno kisa ullekh khaisinai. Jokhon Geneva o thang kok sayo, Tripura rajyo o, oro phuji rok bai, TSR rok bai, police rok bai, gula guli wnglaio. Tangwi gula guli wnglai? O hani bwsarok bongni manthai soktai hoite bonchito wngwi thangkha. Songkha kwbang thwikha, songkha logu wngwi thangkha, songkha guru thwikha, songkha logu wngwi thangkha. Bongni samajik, orthonoitik, bebosa, banijyo, sikha, barsamo jottono ses wngwi thangkha. Phiyaba bongni itihasno romwi torinani bagwi kisu songkhok jubok kha nangwi tongwi manjakya wngwi silai romnani nangkha. Abono bolongni borok. O bolongni borok baino gula guli wngo. Jodi a problem no solve khainani hingka hingkai dui pokho santi boithok achukdi. Santi boithok achugwi bolongni borok hini je ugroponthi bo tamo nai. Bongni naimani no riwi rikhaino problem solve hwnwi samani a basono. Phiyaba Tripura o khe tamo wngwi tongkha? Tripura o hwnkha hwnkhe Bijoy Kumar Rangkholke greptar korte hobe. Sabo slogan rikha, nwng ang jotono jara CPM khlainairok, Congress khlainairok, wanjwi bai baksa baksa. Je borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol, nini ani bagwi kok sama se, o hani bagwi kok sama se, bono se ulta greptar korte hobe hinkhe abo da tongsi jagao. Ang sanani muchungo oro kuthuk kai wansuk di. Borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol, Geneva o kok samani haino, a jorao Tripura rajyo o Dinesh Nandan Sahai Rajyapal. Rajyapal aphuru thangwi Bihar ni Patna o seminar o bobo o kokno sawi ka. Jemon chini sir Bijoy Kumar Rangkhol kok sao, same o kokno thangwi sai ka Bihar ni Patna ni kaisa seminar o bono khatang greptar korte hobe hinliya. Kubui kok, kubui kok ni bagwi bono kha greptar korte hobe hinliya. Aboni bagwi chini o Tiprasarok jonojati, bonobasi, jongoli, sonduk bosong, ST, phaibai sini hai chai aboni bagwi bumung pharjago. Nwng bai ang thik kwrwini bagwi nai. Khajani mapha tei takhuk bukhuk song. Tini je alada rajyo sanmani, je Greater Tripura Land sanmani, obo wng jagani kok ya. Obo thinangni bagwi sanwi tongo. Chwng tabuk nugo, abai achao, Bidhan Sabha o porjonto Tipraland ni kok sakai, Greater Tipraland ni kok saka hwnkhe, jara seat ni lob, pot ni lob, borokno bongni bising tikai aro protibad khlai ri torio. O borok rokno bo chini toma khainai, o borok rok bo sudrogwi ma phainai. Obo sudu nini bagwi ya, ani bagwi ya. Obo wngkha next generation ni bagwi. Next generation no mwthang kwlangnani hwnkha hwnkhe chwng o jagao ma thanai thansa, bubagrani thansani mario ma thangnai. Chwng jodi tabukbo thansani mario thangwi sogwi ya hwnkha hwnkhe ang tasingbo sao, takbo sanai, chwng bo jaga sogwino saida man. Mangso sesa painani nini phan tonglok. Mangso sesa pai tubunani nini nogo sogwi glak. Lamao no segwi narwkjaknai. Nini protibad ni basa kwmai thanai. Protibad khai manglak. Nwng protibad khai khai no thapra usta chanai. Aboni silai, bujakmani silai, tokjakmani silai, na baba ang protibad khailiya, ani o mangso nogo sogwi ya panwng si tong. A jaga si tongwi sinai. A jora da nasing ma tonglai sinai. A jaga thang sogwi nai. A jaga thang sogwi yani bagwino chwng to thwiyano. Jonmile morite hobe. Chwng kebo kwthang tongya. Bubagra bo kwthang tongya. Sir Bijoy Kumar Rangkhol bo kwthang tongya. Sir Animesh bo kwthang tongya. O kwthang tongphuruno chwng swnamwi ma narwknai. Chini next generation ni bagwi, chini sukthai bora rachini bagwi, abono Greater Tripura Land. Abono Greater Tripura Land. Phaidi, ani uklogo kok sanai tongo, bara kok saliya. Chwng tini oro tabuk mai bornani jora, al bainani jora, ha tanani jora, al khacha tanani jora, chwlarokbo obo yakarwi phaio. Bwrwirokbo ali phuinani jora, mai bornani jora, wak bo tongo, tok chorai, pun chorai, wak chorai tongo. O borokno khibwi norok phaijajao. Norok oro achuk tongnairok jotono bwkha yok yok nangwi tongo, ani nogo tamo wngkhana. Tai salsani bagwi pai thanani hinwi nai. Aswk somoino khorocho khai phaimani. Ulo hwnkha hwnkhe tamwngnai. O somoino dam riya hwnkha hwnkhe, o jagao chwng thansani mario tongya hwnkhe, nini o je somoino khibwi phaimani aswk porishrom khai, abo jotono bertho wngnai. Aboni bagwi norok tinino swmai tangwi ma thangnai. Greater Tipraland manya sak porjonto bubagrano logi ri thanai, Greater Tipraland tikhlainai no tikhlainai hinwi swmai tangwi thangdi hinwi. Saoino ani kok kisa samorono mwthaka, bubagra ayuk logwi tongthun, Greater Tipraland dotino manthun, borok dopha long live. दोस्तों, जिंदगी में ठोकर खाना लाजमी है। जो ठोकर खाकर संभल जाए, वही आदमी है। यही ठोकर खाए हुए लोगों को संभालने के लिए बुबागरा ने एक संगठन बनाया है। यही एक अच्छी इंसान की निशानी है। इसलिए हम सब सभी ठोकर खाए हुए लोग हैं, आगे से संभलते हुए हम अपनी लड़ाई को लड़ेंगे और इसी लड़ाई के द्वारा हम अपने अधिकारों को हासिल करेंगे, जो हमें ग्रेटर टिपरालैंड के नाम से जो अभी मांगे उठ रही है। साथियों, अब मैं आमंत्रित करूंगा हमारे, अच्छा, अच्छा। Tabuk kaisa video clip phunukjaknai, chini Tipra achaimani ulni simi, o TTADC, obono twiwi chwng kisa video clip nailainai. Bubagra को आशीर्वाद चाहिए, बुबागरा इलेक्शन में नहीं लड़ रहा है, लेकिन एडीसी में बुबागरा जमीन में आएगा। बुबागरा को मुख्यमंत्री नहीं बनना है, बुबागरा एडीसी में लड़ेगा। ये टाइम बुबागरा जमीन में आके लड़ेगा। Ang niji phaijak. Oro jagao chwng bomo hai khe salai, Tiprasa bai Tiprasa da salai, bujilaimani phaichungo da thano hinwi phaimani. Beer bottle twilaijak, sikol twilaijak, chain twilaijak, rod twilaijak. Kidong kidong rubber bai kogo, batul, koram khitar phano bongno daily amo torture khlaijak tongo, phiya borok hojai no tongo, thaisa kok saya. So what is the actual scenario on ground? Has the BJP been able to convince its alliance partner to fight by its side, to stand by its side in the ADC polls? কি বলেছে আমি তো বুঝলাম না। বললো তো আমরা বিজেপির সঙ্গে আছি, আমাদের সঙ্গে তো আছে, মুখ্যমন্ত্রীও বলেছেন। আর শরিকের সঙ্গে তো কথা বলতে হয় না। সাদা কাগজে সই দিয়া তাইলে জনসভায় ঘোষণা দিন। Party called TIPRA, headed by Tripura royal scion Pradyot Debbarman, has created history. TIPRA Motha chief Pradyot Kishore Manikya Debbarman is a man on a mission. आपको अगर चेंज करना है, सिस्टम को चेंज करना है, परिवर्तन लाना है, अगर आपको तिपरासा को बदलना है, अगर आपको हमारा परिस्थिति को बदलना है, तो किसी के लिए चेंज, किसी के लिए वेट मत करो, आप खुद सिस्टम को चेंज करो। अब मैं आमंत्रित करता हूं हमारी honourable MDC mister Devjit Tripura जी को कि आप मंच पे आए और अपने बहुमूल्य बात रखें। Thank you. Chini borom gwnang MDC Mwchang Debojit Tripura no jora no yapharjago kok kisa narwkna bagwi. Bini topic wngkha Young Elected Representatives and Their Responsibilities Towards People. Jotono sari kaham, belai khe hambai, puila chini bubagrano hambai, chini party president BK Rangkhol, hambai chini LOP Animesh Debbarma, tei hambai chini YTF ni president Runiel Debbarma, tei joto MLAs, MDC, tei chini EMs rokno paiplaiya hambai yapharo. Tei hambai yapharo chini oro phai manchajak joto warrior rokno belai khe hambai. Tini ani topic wngkha young elected representative and responsibility. Tini o ma sanai young elected representative ni bahai samung tei bini responsibility tamo. Tini o ang bo kaisa young no representative ebong elected member TTADC ni MDC. O hisabe ani struggle no, ani history no ang ma sasinai. Jephuru puila ang MDC wngna swkang chini bubagra, chini maya gwnang bubagra ani nugo phaio, aphuru Congress tongphuru. Tinio ani bubagra kaisa kokno sao je puila jati ulo party. Puila jati ulo party hwnma baino bubagra ano ringo, phaidi chwng dophani bagwi samung tangna nangnai. Aboni bagwi ano ringma baino ang tini bubagrani loge phaio. Aboni pore chwng joto bo NGO khlai laikha, chini Tiprasani chwng sai mano, chini Tiprasarok kwbangma kwrwi jaga tongo. O jagao nijeni personal rang rwui bubagrani help ni bisingtwi chwng kwbangma samung tangkha, mairung bakha, nuk kwrwi rokno nuk tangwi rwkha. Omo hai kheno chini struggle wngo. Aboni pore election wngkha, bubagrano chongkha. Ano bwcharwmani pore, jiti phaimani pore bo chwng sai mano, chini tabukbo manthai je tongmani chwng tabukbo maya kho. Abo wngkha Greater Tipraland. Chwng NGO ni simi samung tang phaimani, Tipra Motha o hapmani pore chini kaisa no demand tongmani, o demand wngkha Greater Tipraland. O Greater Tipraland maya sak chini choba cholinai, chini choba ma khlainai, chini dophano chwng bwskango twlangnani bagwi chwng unity ma tongnai. Tinio belai kheno dukho nango. Ani constituency o ang naikhai, chini area go je tongnai, chini Tiprasa rok tongnai, kwbangma jaga go tabukbo twi kwrwi, school nok tongmani, school nogo teacher kwrwi, school nok kwbai. Obono swnamnani bagwi tinio state government chwngno rang rohojakya. Even norok nugwi mankha, chini ADC area go je teacher tongnai, je kormochari tongnai, borokno beton pojonto rwya khlai tonmani. Aboni bagwi chwng tabuk chini manthaino sannani bagwi, aboni bagwino Greater Tipraland nango takhuk tei bukhukrok. O Greater Tipraland maya swk, o Greater Tipraland ni choba khlainani bagwi chwng joto thansa hini sama bai wngya. Thansani samung ma phunuknai. Obo nwng ang jodi thansa khlaiwi chini choba jodi kwrak khlaikhai, chini Greater Tipraland no kebo kasuk maya takhuk tei bukhukrok. Tini ma sao, tini ang dukhu nango. Jephru o ani area go thango, tinio ma sanai, Bilonia hai area go ani jaga klai tongo. O jaga o thangmani prothom jokhon field khlaini thango, o jaga go ang nukha, chini Tiprasani area ni, chini Tiprasani nugo achugwi buini dopha khat saka o achugwi chuak nungwi tongo. Chwngno sao, norok oroni thangdi, norok jodi oroni thangya hwnkhe chwng sarigo bujaknai. Chini hago tongwi chwng sason khlaijago buini dopha bai takhuk tai bukhukrok, belai khe mokolni mukti klaio. Aboni bagwino chwng Greater Tipraland nango. Chini Greater Tipraland maya sak chwng chini ha chini dophani bagwi chwng thwi rwni nangnai. Chini bubagra sao thwi rwni nangya. Thansa tongkhai chini jati dopha mwthangjaknai. Ang sao, chwngbo nangkha hwnkhe thwi phano roi mano, kintu chini dophano puila mwthangni nangnai. Chini Greater Tipraland no chwng o chobano chwng success khlai phunuknai takhuk tei bukhukrok. Chini o belai khe hambai, chini MLAs rok je babe Bidhan Sabha o thangwi tini o chini Greater Tipraland ni kok samani, obo hai sara Tripura rajyogo first time chwng nugo je MLAs rok chini dophani bagwi samung tangwi tongo. Abo baino chwng proud ma wngnai takhuk tei bukhuk rok. Aboni bagwi chini bwkhago belai khe tongthok phaio, chini bwkhago energetic phaio. Borok hai borok tongma bagwino chwng uansugo je 13 jon MLA tongnai, obo chwng kubui kubui no MLA hwnwi chongwi mankha hwnwi ang kha khlaio. Obo simiya tinio chini MDC jara tongnai, chini EM jara tongnai, chwngbo omo hai kheno samung tangwi first adhibeshon o chwng Greater Tipraland resolution pass khlai rohoro takhuk tei bukhuk rok. Aboni bagwino chini CM tei chini Maharaj no chwng belai kheno kha tongthogo. Chini Maharaj ni netrite chwng je Greater Tipraland resolution pass khlaimani obo chini bagwi belai khe kaham. Ebong ang uansugo chwng jodi thansa jodi tongwi mankha hwnkhe chini bubagrani bisingtwino chwng waisa la waisa chini Greater Tipraland swnamwi phunuk manai takhuk tei bukhuk rok. Aboni bagwi chwng unity ma tongnai, aboni bagwi chwng thansa ma tongnai. O thansano swbainani bagwi kwbangma borok chwngno tini bibranto khlaini nainai. O thansano swbainani bagwi chwngno bibinno rokom prolobon phunukni nainai takhuk tei bukhuk rok. Obo bai chwng kunu din paijaknai borok ya takhuk tei bukhuk rok. Chini ha, chini sason joto din khlai maya, toto din porjonto chwng bubagrani loge tongnai. Ang norokno kok rogo, norokbo bubagrani loge ma tongnai takhuk tei bukhuk rok. Obo hai khe chwng swmai ma tangnai. Tinio ma sao, tinio chini dophani bagwi kwbangma borok tini hamya chaya khlainani bagwi, chini dophano ereng ereng khlainani bagwi kwbangma borok chaitogwi tongo. Obo bai simiya chini ha, chini apha, chini ama je chwngno ha roi kwlangmani, o ha chini ha, o hano chwng keboni thani yapharwi roi manglak. Chini ha, chini sason khlaiya sak, chwng bubagrani loge tongnai, chini bubagra se chwngno o ha, chini hano swnamwi kwlangnai hwnwi ani bisas tongo, takhuk tei bukhuk rok. Tinio belai kheno chwng tongthoknani jora je first time chini o Tripura rajyogo chwng 13 jon MLA lagoi opposition leader hisabe chwng samung tangwi mano, ebong chini o Tripura rajyogo chini ADC chini yago tongo. Aboni bagwi jototuk chwng samung khlaiman, chwng norokni bagwi khlainai. Ekjon leader, young leader hisabe norokno ang sanai, elected ani je topic tongmani, o topic wngkha je young leader je elected, bo bini je samung, obo bini tamo? Ani samung ebong jara young leader tongnai borokni samung wngkha chini dophani bororok, chini je young generation tongnai, chini young generation tamo nai, chini ha, chini sason chwng naiyo na bole, chini jara young generation tongnai, o chini ha, chini sason khlaiya sak, chwng je elected member tongnai, chwng jotobo thansa ma tongnai, chwng thansa khlaiwi chini Greater Tipraland chwng swnam lainai takhuk tei bukhuk rok. Aboni bagwi chini chwng jotobo chwng thansa, chwng unity ma tongnai. Chwng joto din thansa tong, toto din chwngno kebo swbai maya. Joto din chwng thansa khlai phunuk man, kebo chwngno uklugo koso maya. Aboni bagwi chwng tabuk thansa khlai tongmani bisingtwino chini ha chini sason chwng manwi nai tongo takhuk tei bukhuk rok. O chini ha chini sason swnamnani bagwi Greater Tipraland haya khe bo constitutional solution rwya sak chwng bubagrani loge tongnai, constitutional solution rwya sak chwng bubagrani o chobago tongnai, chwng jotobo pal khlaiwi thansani batta chwng ma rwnai. Tinio BJP joto sathwng, sabka saath sabka bikas phano sathwng, chwng nukha chini ADC o chini purbo bokta kwbangma sai kwlangha je chini tabuk je budget tongmani, sabka saath sabka bikas hwnmani, chini ADC area elaka o only 2% chwngno rwjago development fund. Obo de sabka saath sabka bikas? Aboni bagwi chwng andolon ma khlainai. Tinio chini amani kok Kokborok je sanai, chwng sayo je chini Roman script nango. Chwng Roman script bai suikha hwnkhe chini kokthaino chwng sui mano, kaham khlai chwng pori mano. Abono se chini kokthaino se decide khlainai, buini dopha de chwngno decide khlai rwnai. Aboni bagwi chwng andolon khlaimani, chini TISF jebabe andolon khlaimani bisingtwi borokno jebabe ottachar khlaimani, Chini hago tongwi chwng ottachar khlaijago takhuk tai bukhukrok. Chini bwkhago mukti klaio. Aboni bagwino chwng Greater Tipraland nango takhuk tai bukhukrok. Greater Tipraland maya sak chini choba cholinai, chini phan rwnai, chini thwi rwnai. Tophano chini Greater Tipraland chwng swnamwi phunuknai. Aswkno kok rwnai takhuk tai bukhukrok. Tai belai kok saglak, jotono hambai. Jotono khulumkha, chini bubagra ayuk lokthung, chini Tipra Motha ayuk lokthung, chini dopha daktino mwthangjakthung, Greater Tipraland jotono manthung hwnwi jotono khulumbaikha, hambai tei khulumbaikha. Hello, hello. Belai khe hambai, chini borom gwnang MDC mwchang Debojit Tripura no nangkukmani kok sai khna rwkha. Tabuk kok sajaknai topic hwnkhe Thansa, the need of the hour. O topic no twi kok sana bagwi dangsao koboknai chini Shanti Bazar constituency ni thangnai Bidhan Sabha election o bachanai chini Tipra Mothani leader mwchang Horendro Reang no. मैं धन्यवाद देता हूं भाई देवजीत त्रिपुरा को, आपने अच्छी बात रखी। अब मैं आमंत्रित करना चाहूंगा कि हमारे शांतिर बाजार कॉन्स्टिट्यूएंसी से लड़ने वाले हमारे युवा नेता जो भाई हरेंद्र रियांग जी है, आपको अनुरोध करता हूं कि आप माइक पे आए और अपनी बात रखें। धन्यवाद। Sari kaham jotono. Puila o tini salnwini chini plenary session. Oro bo ang puila bo sobse khakchangma hambai mario chini bubagrano. Hambai mario chini state ni MLA, LOP sir Animesh Debbarmano. Hambai mario chini party president sir BK Rangkhal, chini ADC ni CEM sir Purna Chandra Jamatia, joto MLA, EM, MDC, YTF, TWF and intellectual person. Nani bwskango thaya thaini jora lariya ma panda maimani bo panda bari khakchangma tong. Chini plenary session aini topic ongha chwng brekhe thangha khe tongnai. Tobe aini speech suru wngni swkang ang bubagrano abedan kheo, bodike plenary session chini South Tripura o pho kheni wngthong ang chini bubagrano abedan kheo. Kaje chini South Tripura o je thangsani mario tongnai, je tini Tipra Motha kheye tongnai takhurok, ang nijei MDC o bo contest kheha, MLA o bo contest kheha, chini aro success khe maya. Na abo chini leadership ni durbol, na chwng public no chiri maya, na chini mikong barano chwng interest ri maya. Abono chini suggestion and circular alada khemani bok panda chini South Tripura pho plenary session bodi khe snam khe hamnai. Tini o chwng kwbangma kokno khna, thaichu jesi kwtwi wng phano chinini soman twi maya. Thaichu phano himdi, thaiphlung phano wngthu, jesu jat kaham thaichu kwtwi phano chadi, abo chinini soman twiya. Aini bwskang je kok sai thangnai, boro je important, boro je aswk kok khnathok sai thangkha, abo bai baksa ang khnathok ri sai maya phano wngmano. Hai phano tini chwng masa sinai, tini je thangsa nangmani jorao se chwng. Chwng je kono vote prochar, misil, meeting o, sudu political ni kok no chwng adjust khio, Jati tei dophani kokno chwng adjust khe maya. Tini chini Tipra Mothani uddoge je chini future ba chini next generation no chini safeguard khe mani bau panda chwng Greater Tipraland demand khio. Tini chini Greater Tipraland ni issue khema bai chini sara Tripura Rajya Assembly o bataye chini MLA 13 jon. Tini o chini Tripura Rajya ni Assembly o bachaye kau satma jora maya takhurok. Tini ebo jaga o ang ma uisu. No je kono samung tangni khe abo da sobse gbu ane nangnai. Nini da otirokto bu to hangkhe abono tma hinai ispat gbang. Da bisi bumano khe ispat gbang de hi. Tini o chwng chini Greater Tipraland mai mani bau panda o je 13 jon MLA maimo abo ha mosto ispat gbang MLA. Kono somoyo chwng nukya kho je assembly ni bisingo emonki table o kaiye porjonto bang chini Greater Tipraland demand no pick up laiye. Abo nini aini demand ni bau panda o chini MLA sab chwng aswk khe demand kheo. Abo je bang table saka o kaiye sahamani je bano suspend khe omo ma. Abo boroni maithai ni bau panda o ya. Abo tini ro phainai takhum kho. Chini takhuk kaham, chini hanao kaham, phaiyung kaham, jati kaham, nam bram bau panda o chini next generation no safe security khe mano bau panda chini MLA sir chwng protibad kheo. Aro bai chwng chini MLA sahab songni bau panda o yapha jor khe waya khokmai khe hamnai. Aboni bisingo jara Tiprasa, BJP khenairok, CPM Tiprasa kheye tongnairok, chini hani bubagra tinini jorao soyong chini bwskango bachaye, chini je past ni history no naiye, chini future o drop mani obostha hamya, abono twiye tini chwngno Greater Tipraland ni demand bai chini Tiprasa no chwng yo mahi samung tangmani bisingo kichu kichu MLA minister rok abono support khiya. Tini chwngno alada alada kheye, chwngno divided and rule system, abo policy bai chwngno through the political right ding, tini chwngno thongte o takhurok. Chini ADC, tini o chini Tipra Motha moha khe government chalao, chini Tripura rajyo o 13 jona MLA bose first time. Jokhon Tipra Mothani 13 jona MLA Bidhan Sabha o ha, Rajya Sarkar ni wngkha bo dom dom khe kriya takhurok. Abo krimani karono tao Tiprasa rok joto thangha wng thangnai. Bani je Greater Tipraland demand khema fulfill wngnai. Tiprasani existence and survival abo fulfill wngnai. Abono uansuk sauye jara ruling government no tongnai rok chini Tiprasa no divided and rule system tao implement khe tongo takhurok. Chwng chini nangnai. Tini o chwng kwbangma kahini khnaha. Salnwi saltham swkango chini je assembly ni bisingo Bru ba Riyang dopharoni boroni basa alada swikriti nangnai. Last 25 bochoro na Riyang ni minister kwrwi, na Riyang ni MP kwrwi, na Riyang ni MLA kwrwi, himba 25 bochoro kunu MLA, kunu MP, kunu minister abo dikhe demand kheya. Mami khe aphuo opposition party ni je chini Tiprasa ni MLA rok aswk strong opposition khemaya amoni karono borok kriya. Tini o chini opposition leader rok bono krimani karono tini chwngno aste aste khe chwng bai chwngno alada alada khe phelai rite. Tini chini Santir Bazar ni MLA Ata Pramod Riyang, Riyang ni kauno twiye je Riyang language chwng pho Tripura rajyo o chaloknai je demand khemo. Obviously no demand khe mayo. Abo Songbidan ni right, abo constitutional ni right. Jan jani basa, jan jani society no bwskango twi samani demand le khe mayo. Aboni kono chwngno no mana pho kheya, khedi as a MLA hisabe o. Kintu pa kokno political o twina hainkhe chini dopha o hamya wngnai. Aborok ma kausa Tipra Motha le Kaubru no demand no support kheya, Tipra Motha Uttor Tripura phaigathu. Ei Tipra Motha ni MLA South Tripura o phaigathu. Abo dikhen ma sentiment, abo dikhen ma word bai tini jorao chwng tong hainkhe takhurok, chini bwskangni hin panda chayanai takhurok. Khedi no demand, arpho je no wansukye khedi. Tawa chini Greater Tipraland ni mai hainkhe no Pramod Reang pho thangnai, no Shukla Charan pho thangnai. Abodima jagao se tini chwng bai chwngno phelai rwma khiyo. Takhurok, ang nang joto khnaya tongnairokno kabao. Taoni jorao at least chwng thangha khe tongmani jora. Tinio chwng skang skang phuo, Kokborok demand khe phuo, chini Reang ni leader like Gori Shankar Reang, Drau Kumar Reang, bang pho se Kokborok demand khiyo. Kmani karon, chini stage o Kokborok demand kheye, Kokborok language no ma khe nai hiye. Hinkhe tinio jodi Greater Tipraland mai hainkhe chini Debbarma takhurok pho Reang kauni bai dabi khenai, chini Greater Tipraland mai hainkhe Jamatia takhurok pho Reang no support khenai, himba ta o sang bai sang khale chwng maya takhurok. Nono Reang ni demand ta khedi himya, khedi. Himba chini maithai ta o sampha o sokye tongo, joto thangha khiye chini Greater Tipraland no skang fulfill khegana takhurok. Chini Greater Tipraland mai hainkhe nong Chakmani pho mainai, Reang pho mainai, Debbarma pho mainai, Molsom pho no mainai, nini society ni demand nong khedi. Mami khe abo jagao chini Shambhulal Chakma saheb bongbok saphiya, Chakma Territorial Council লাগবে, আপনাকে দিয়ে দেওয়া হবে, তবে গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড আগে পাইতে হবে। Chini chwng sai mano, abo chini Tripura rajyoni sobse party kotor ha Tipra Motha. Na BJP chini, na chwngbai challenge khemayo CPM, na Congress chwngbai challenge khemayo, tawo chini je sense, tawo je chini sentiment, chini je second generation ni bapana samo tongo je Tipra Motha. Abo Tipra Motha no kriye tawo BJP ro chal khiyo, je borok nono TTC rinai, nono Chakma Territorial Council rinai, ei Reang basa lelo hisanai. Reang basa lelo sathingo, ang tre bisi koklo sayar phone tosisa. Chini Pramod saheb, je Kaubru ni toye demand khemo, onek prochar ha. Sara Tripura ni chini Reang rao. Ang pho Reang dopha no belong khiyo. But ang Reang himphano, Reang no support khiyo, tobe jeta bul abono bul ma hiyo. Buktui jagao allegation tong. Chini opposition leader, sir, honorable sir Animesh Debbarma, ata Pramod Reang jokhon assembly o saha, chini opposition leader to abono kuno mana khiya. Jodi se nini maithai tongkhe to maitho, government no se request khiyo je bono naiye kaham ma khe mchiye rinotho. Chini honorable sir to abono kuno mana khiya. Abono to msing msingo BJP ni leader rok emon rumor khe tongo, Tipra Motha rok le Kaubru no support khiya. Norok kha de khathoi? Norok kha de khathoi? Khathiya. Amo ye chwng takridi. Ke example sanaya. Jokhon chini Shukla saheb, chini honorable MLA sir Ranjit Debbarma no sao ang nai tongo. আমরা তো 14 বছর পার্টি করেছি, আপনি 2 বছর, 14 বছর আপনি তো বন্ধ হইয়া যাইবো গা, hinsao. Bini Bangla bo ang khna tong ta. আপনে তো 2 বছর পার্টি করছে, আমার মতন 14 বছর করলে আপনে তো সারেন্ডার দিয়া যাইবোগা, hinwi sao. Shukla saheb, honorable minister saheb, nwng le o town o berai se rajniti khaio 14 bosor. Chini sir Ranjit Debbarma tini bo demand khaimani ya. Tini nwng hai kami kami o thangwi rang khangwi dophani kok sawi tangyawi waisa khe bo Tripura state no lana hinwi sao, waisa khe bo Greater Tipraland demand, waisa khe bo Congress no support khai tini BJP ni dalal khai nwng tini minister maima bai. Bai khe nwng bai khe chini honorable Ranjit sir no hai saphimai. Nini quality and honorable sir chini bo bai quality onek different tongo, amo bagwi ang bisi kok sana nangya. Ha, amo bagwi ang tei bisi kok sana nangya. Tiniyo chwng uansukna nangnai kaisa kok tongo. Chwng wak de palok nogo, wak pala khana ble. Wak palote palote abo wak ni boyos 3 bochor kai thangkha. Bujikha? O wak 3 bochor ka khai khana bwsa kotor wng thangkha haisi. Hinkhe bono charite gundok pai charite charite nok phangno bo rang puisa kwrwi kha. Ekdino hinkhe abo wak uansuk kha phu. O duniya o raja hinjakma le ang no raja wng khana hi uansuk phu abo wak. Karon bo tangna nangya, paina nangya, rang nangya, kisa bwsak lorwi hinkhe no mai se kwtal charijago. Jokhon bono satungo khajagwi tongo, abo satung phuru bo bo sao, kisa hin pungkhano sakhlobo tilangjago. Haiya de? Aboni bagwi o mala bo uansuk phu, ang no raja wng khana o ha o hinwi. Khe jokhon 3 bochor kawi thangkha abo wak ni boyos, nok phang ni bo rang puisa kwrwi kha, rang nangwi tongkha, salsa to bo wak no ma phal sinai. Hinkhe jokhon abo wak phalna phuru bepari rok phaikha ta, aphuru khe mala mokol kwchak khe hai khe nai tong phu. Age to o nok phang simi sano mai chari bla, tini boroni khoroknwi khoroktham phaikha sa. Hinkhe aphuru hinkhe no a wak no phaljak kha ta. Wak phaljak kha hinkhe wak no to phaljak khe tamo khainai ba buthar no tan khibi sinai bla na. Hinkhe jokhon bono aswk twi kurmo nawi der khe bokhrogo tokjak kha. Aphuru khe tamo wngkha sa hin sai phu. Te phungsa rojak phuru kha hinkhe hinkhe abo wak. Aphuru se bo wak uansukna rwngo. O, ang 3 bochor mungsa khayawi je chamani. Abo kiphilna bagwi aini to rang puisa kwrwi. Ani bagwi no aini bahaino tan phanjak khana hin uansuk pha bo wak. Bujikha? Ekdino BJP ni MLA minister rok mala hai buchinai. Aswk kau sawi no ani kok ono pairikha. Tipra Motha long live, Bubagra long live, Tiprasa long live. Hambai. Belai khe hambai chini borom gwnang Sir Horendra Reang no belai khe nangmani kok sai khna rwkha, bini paithakni je kothoma sai khnamani abo belai kheno nangkha, belai kheno khnathok kha. Tabuk jora yapharnai chwng kok khnamani dukha, tabuk kisa rwchapmung khnalaino chini bukhuk Sorgosri Debbarma no tabuk rwchapmung tangsa rwchabwi khnarina bagwi o jorano yapharjago. Swkang puilano Bubagrano khulumung yapharwi, joto okra chakrarokno khulumung yapharwi, je phai manjak phainai dophani maya gwnang je sengkrakrok jotono ang khulumung yapharo. Ang tamo sajaknai kokthai se manya. Jotono no kurum kuthum haikhe kha bachajak nukhe belaino kha tongthokmani aswk kha tongthogo. Kha philsa khamwi se ma thangrao. Ani khugo kokthai kwrwi norokno sanani. Ang rwchapmung bai norokno ani bwkhani kokno yapharnai. O jorao norok jotoni loge ang naio. Haino hai okra chakrarokno khulum phirwi. Jora tongkho babu bo phan baksa khe, thansa khe tongnani. Tongkhe jotono baksa, tamo wananani tei tong. Mwnwi twtwi rwano, dophani bagwi thwi chwng, puri o bini hama, mwnwiwino chwngno lamsokthung. Jora layakho tabukbo yapri baksa khe sedi, omo lai thangwi ulo muktwi sokorwi ta kabdi. Jora layakho tabukbo. Salsa naina muchungbo nugwlak dophani mwkhang. Chirikhogwi kabwibo kebo khwnagwlak khorang, je tongma bebakno thapla chawi komor thangbaina. Jora layakho tabukbo yapri baksa khe sedi. Omo lai thangwi ulo muktwi sokorwi ta kabdi. Jora layakho tabukbo yapri baksa khe sedi. Omo lai thangwi ulo muktwi sokorwi ta kabdi. Belai belai khe hambai jotono, haino hai joto okra chakrano ang khulumung yapharo. Hambai. Belaino hambai chini bukhuk Sorgosrino bini khorang kwtwi bai chwngno rwchap khwna rwmani bagwi. Au, kubino jora layakho. Chwng jora tongsani chini jorano narwgwi manya hwnkha hwnkhe chini bagwi o jora kwmai thangnai hai se. Aboni bagwino chwngno rwchapmungni bisingtwi chwngno jotono chini khao chwngno muitu kwlangwi thangkha chini bukhuk Sorgosrini bagwi. Tai waisa pal khe yapha khoroknwi phari. Hambai. Tabuk o jorao Human Rights and Constitutional Rights of Tiprasas Denied for Decades. O topic no twi kok sana bagwi dangsao kobogo chini Dhalai district ni President borom gwnang Ratish Tripura no. Chwng jotono chini pal baksa khe chini sir Ratish Tripura ni bai bahaino bini bai pal khe yapha khorop lainai. Tini 2 bochor pore Tipra Mothani plenary session ni tini second session no puilano Chini jothoni khachuksa, Tiprasani khachuksa, chini valuable Bubagra, bono ang khulumung yapharo. Moncho o achukjak, achukthai achukjak, Tiprasa muktini bagwi chati wngwi bwchajak chini borom gwnang President BK Rangkholni netritwe chini Sobhapoti Mondoli, Honorable Opposition, Leader of Opposition, Sir Animesh Debbarma, ebong bini loge MLA song, Honorable MLA song, TTAADC ni Chairman, CEM, borom gwnang CEM, tai MDC song, EM song jotono hambai janogo, taibo hambai janogo, respected delegates jara tini phai manjak phainai borok thono. Ani sarorik bisi bethaiya, aboni bai ang chikonte barate khe koyekta kok sanai. Ano je trophy sajakmani abo wngkha human rights tai chini constitution je right twi obo twi kok sanani bagwi. Manob jati shrestho jati. Prithibini buke chini je jati Tiprasa jati, 5500 bosor i Tiprasani bini je dynasty tongo, Japan ni poroborti khe chini Tripura. Tabukbo mokol muktwi kabwi tongo chini borokrok. Tabuk twini ojang par chini ha kwrwikha borok Banglani. Khagrasuri, Pansuri, Rangamatini ordek ongso, Sylhet district ni kisu ongso twiwi tabukbo chini borokrok tongo. Borokbo kha yogo chini raja maharajano khulumo borok, mwtai hai pujiyo borok. Ek kale Tripura rajyo tongmani borok tabuk chini kwchalo thangkha, chwng bai kagwi ma thangkha borok. Kajei chini je somaj, chini jati, chini ei obosthani mul karon tamba? Manob jati, manobadhikar longhito wngkha. Aboni bagwi nijini odhikar, শিক্ষা, সামাজিক, অর্থনৈতিক, রাজনৈতিক অধিকার, সমস্ত অধিকার chini yakni kwmai thangkha. Aboni bagwi tini choba, chini je sangbidhanik odhikar twiwi chwng tini choba ebong andolon chwng ma khailaio. Choba ebong andolon khainani thanjani kwbangma chini borok yago kwmai thangkha, chwng jotono taising saka chini Gori Shankar Reang chini takhuk okra bo kaham kaino aro brief khai sai thangkha. Chwng sio, সারা ভারতবর্ষ যদি নানা ভাষা, নানা মত, নানা পরিধান, বিবিধের মাঝে এই মহামিলনের ভারতবর্ষ যদি হয়ে থাকে, তাহলে ani Tripura rajyo, Tiprasano badrigoi kuno din songhoti ongmaya. Je songhotini kok swijak tongo, nichoi ani Tripura rajyo, chikon Tripura rajyo phano ani Tiprasani kok ma tongo, jekhate chini borok rokni kok tongo, raja, maharaja, aro chini itihas purbo purushni laibuma chini tongo. Kajei takhuk bukhuk song, ei je manob odhikar longhon wngmani pore, sangbidhanik odhikar chini khorbo wngkha, odhikar kwrwikha. Chwng jotono sio abo, 1984 son jokhon Tripura Sixth Schedule Autonomous District Council chalu wngphuo Nripen Chakraborty totkalin mukhyamantri kok thaisa samani tongo aro. আমরা বাঙালি যখন জোরদার আন্দোলন খাই, যখন সংখ্যা এডিসিকে ওই গোমতী নদীর জলে ভাসিয়ে দিতে হবে, এই এডিসি আমরা গঠন হতে দেব না, যখন saphuru tamo saba Nripen Chakraborty, আলমারিটা ওদেরকে দিয়ে দিয়েছি, কিন্তু চাবিটা আমার হাতে রেখে দিয়েছি। Tinini jorago chwng tini abono chwng bujikha. ADC ni matro 2%, budget ni matro 2% odhikar chini ADC. Almari boni chwng yaphari rwkha, chabi khe boni yago tongkha tabuk. Orthonitik je bandar, orthonitik je khomota, jotho boni yago tongkha. Chini yago tabuk kwrwi. Ei je Nripen Chakraborty ni sudik Bo je samani kok tabuk hare hare chwng ter manwi tongkha. Aboni bagwi Jela Porishod no kasonini bagwi jebabe chokranto khaijakha, chini Tiprasarokno dongso khainani jebabe chesta chalokjakha aphuru, abo sajakha, dangano uskei rinani bagwi Nripen Chakraborty ekta ukti khaimani tongo, "আমি যদি উপজাতি হতাম, তাহলে আমিও উগ্রপন্থী হতাম।" Ahai khe montobyo khaiwi tabuk ek kale chini Tiprasa boltei ugroponthi hisebe porichito wngkha. Kwbangma chwrai thwi thangkha, kwbangma krishok, shromik, jumia krishok chini thwikha. Fake encounter. Hoku twisa, ani hoku twisa khoroksa pas sontaner jonok bupha butharjakha. Police ni guli bai butharjakha, abo thai kwbangma sodor elaka o kwbangma butharjakha, abo thai kwbangma Tripura rajyo butharjakha. Human violence chongwi thangkha, manob odhikar kwrwikha, chini borokno swi mosok hai khe kok koi butharjakha. Chini porichoy ekmatro Tiprasa ugroponthir dol, era ugroponthir dol pahar theke ছুটে এসেছে ত্রিপুরা আগরতলায়, chwng Agartala phaimaliya, Agartala kaimaliya, chwng abotwi poristiti chini bwskang phai sokpaikha. Mokol muktwi kalaiya andolon choba khaimani 1984 sal, 84 salo June, July mase musuk wak bujaktwi khai bujakha, 14 din police remand tonjakha, ekmatro jatino hamjakmani bagwi. Dophani chobani andolonno, TSF ni andolon, TUJS ni andolon karak khainani bagwi aphuru chwng hai khe kosto ma khaikha. Abo thai kwbangma neta leaders rok chwng jail khana hoite arombo khaiwi koto jaga ma thangkha. Shraddheyo chini Harinath Debbarma, tak bachini dara Sorol Podo Jamatia, 1980 sal June-er danga wngkha khe borok Shillong-o thangkha. Shillong-ni kiphilwi Kinacharan Reang somjai rwkha ano, ses porjonto borokno safeguard rwnani thangtani kotobar police theke nirjatito wngkha, CRP, BSF theke. Ahe phano ani jatini mwthangnini bagwi srai srai khai bwkha saraikha. 1984 sal 23 tarik August, jokhon ষষ্ঠ তফসিল মোতাবেক The Tripura Autonomous District Council Parliament o সংবিধান সংশোধন khai jokhon bill pass wngkha, abo khe bwkha srai srai wngkha, eto din dukho kosto porishrom khaimani phaikha tabuk. Abo sakni kok ma samani kok se, amo tai kwbangma jokhon choba andolon Greater Tipraland manani bagwi chwng tini choba khainai, Greater Tipraland jokhon mankha hingkhai somosto dukho kosto jontrona joto chwng pogwi thanai. Aboni bagwi Greater Tipraland chini nango, abono sobche mul chini bithi. Chwng nungkha bwla abo andolonni bibhinno side, bibhinno dik je nungkha. CAB andolon khailekha 2017 sal 8 tarik February, prakton CEM Budhu Kumar Debbarma bo sakki tongo, jebabe musuk bujak tai bujak laikha chwng monugo. Tabuk bisma lori rwmaliya, godona hai khaimaliya, ai khe bujakha. Tamoni bagwi CAB no protect chwng ma khainai. CAB andolonno chwng kwrak bono protect khainani bai choba ma khailainai. Poroborti Bubagrani netrite jokhono human violence wngkha, Tripura rajyo bini odhikar kwrwikha Tiprasani, aphano Bubagra phaikha, poila jati ulo party, abono slogan, abono human violence wngmani protirod khainani bagwi je slogan tisakha, abo wngkha poila jati ulo party, chwng thangnani nangnai, Tiprasa thangnani nangnai. Ei Khumulwng, Kalyanpur, Ompinagar, Omorpur, Hoku Twisa, hajar hajar lokho lokho borokni jonosomudro tamo Bubagra, chini Bubagrano chwng logi ma rwnai, Bubagrano chwngno phiyoknai. Chwrai phuo ekta shlok poriman tongo. পিতা স্বর্গ, পিতা ধর্ম, পিতা হি পরম তপ। পিতরি পিতৃমাপন্নে সর্বদেবতা প্রীয়তে। Bupha jodi sontusto wngkhai de sorgoni debota bo sontusto wngo. tabuk Tiprasa joto thansa wngwi Bubagrano chwng sontusto ma khainai. Bubagrano khulum ma khulumnai. Bubagra age baro, hum tumhara saath hai, chwng bini loge tongnai. Tiprasa thansa wngwi chwng ma phunuknai. Tobei tini Greater Tipraland phainai. Greater Tipraland phainani hingkai thwi ma rwnai. Greater Tipraland phainani hingkai chobano kwrak khai chwng ma twlangnai. Abono chini human rights ni violence nongmani, abono chwng protibad wngnai, chini je sangbidhanik odhikar manjanai je khomota, abono chini shoktikari chwng aphuru chwng thik wngnai. Aboni bagwi phaidi takhuk bukhuk song, i plenary session theke chwng jotono kwrak wngwi bwchalaina, pahare, kondore, game, gonje, jekhane sekhane Greater Tipraland no twiwi chwng taibo choba chango bwchango ri khai chwng nokhor lainai. Ang khub proud, chwng khusi wngo, Bubagrano hambai ma janogo. Chini 48 Koromsorani MLA bidhayok bini kisa kok sanani muchugo bini bagwi. Bidhan Sabha bwsakwi jokhon ekta jokhon kok saka, khub khusi wngkha, atmo sontusto wngkha, he ekjon khoroksa, ekjon upojukto MLA hisabe chwng mankha. Emon bhabe ekta sobcheye chwrai bisingtwi emon bhabe naithok khai bini je gothonmulok alochona Bidhan Sabha bo je narwkkha, abo khub proshongsoniyo ebong bhobishote bo taibo kwrak khai kok sama tong wngthuk. Ebong abono naio dopha jati, abono naio Bubagra, abono naio je omo tahai borok leaders, omo tahai borok MLA gore kasatuk, jahate ani dopha protect wngnai, ani choba jahate kwrak wngnai, aboni bagwi bwskango dino taibo kwrak choba andolon chwng jotono ongsodar wngdi hinwi jotono khulumwi kobogwi jotono. যেখানে দেখিবে ছাই, উড়াইয়া রাখিবে তাই, পাইলে পাইতে পারো অমূল্য রতন। Sixth Schedule manphunbo chwng obono ma salaimani. Tabuk Greater Tipraland sangbidhano swijak tongo. Sangbidhano 2 ebong 3 dhara swijak tongo. Chini kuno kirijaknai kwrwi, kuno lachijaknai kwrwi. আমার অধিকার আমি চাই, এতে আমি কাউকে লজ্জা করব না, কাউকে আমি kiriya chwng kaisano bo chini odhikar manani bagwi Greater Tipraland last chini fight wngnai Greater Tipraland manani bagwi jotono thupcha wngdi hinwi sagwi ani chikonte kok arono mwthaka, jotono khulumkha. Greater Tipraland dakti manthuk, Bubagra ayu lokthuk, Tipra Motha long live. Belai khe hambai chini borom gwnang Sir Ratish Tripura no, belai khe nangkukmani kok rok sai khna rwkha, bini thangnai sal rogo bo choba khlaimani kok rokno sai khna rwmani bagwi. Tabuk ang o jorano yapharnai chini borom gwnang Dhiren Debbarma, borom gwnang MDC sir no, bini kok sajaknai topic wngkha Tipra, a platform for a common man or true nationalist. Borom gwnang Sir Dhiren Debbarma no o jorano yapharjago. Aboni yagulo haino hai chini bisingo kok narwknai chini borom gwnang Sir SK Darlong, nwng je japan tongdi, nwng nini speech ni bagwi ready. Hambai. Poilano jotono khulumkha. Tini chwng chini Tipra haste gwnangwi chini Tipra Motha bai kobokjak chini poila plenary chini session. Tini o jagao chini bwskango daisao achukjak chini khairokma gwnang, chini maya gwnang, chini bubagra. Bono ang ani bektigoto nungwi khulumung yapharjao. Tai chini o jagao phaiya manjakkha chini bwskango achukjak chini Tipra Mothani Honorable President Sir Bijoy Rangkhol, bono bo ani bektigoto nungwi ani khapangni hamjakmani tai khulumung yapharo. Tai phai manjakha chini bwskango chini Tipra Mothani wngwi tabuk hasteni opposition, leader of opposition, Sir Animesh Debbarma, bono bo ani bektigoto nungwi ani khapangni hamjakmani tai khulumung yapharo. Tai oro phai manjakha chini bwskango chini TTAADC ni Honorable CM sir, bono bo ani bektigoto ni wngwi ani hamjakmani khapang yapharo. Jora kisani bagwi ang jotono, jotoni bagwi sawi manglak, chini daisao achukjak, chini Tripura hasteni joto MLA, Honorable EM, MDC, Honorable ex EM, ex CM, joto dignitaries tongnai, borokno ani khapangni hamjakmani tei khulumung yapharo. Tai bwskango tini chini Tripura hasteni Tipra Mothani wngwi poila je chini plenary session, o session o phai manjaknai kwbangma hakchal tai ganani ani mapha takhuk bukhuk joto ani sakchalai siklaroknobo ani bektigotoni wngwi ani khapangni hamjakma yapharo. Tini ang norokni bwskango je ano topic rijakmani sanani bagwi, abono ang je mansak barate khlai sanai, tamoni bagwi hinkhe chwng phungni simi South Tripura hai lama hakchal, North District hai lama hakchal, Unakoti Dholai hai lama hakchalni phaiwi tini sapung o jagao thansani bagwi choba khlainani hinwi norok jora rwi phaimani bagwi norok belai lengprojak ang sio. Tini ani je topic yapharmani, mo wngkha chini Tipra Motha je platform, chuno kaisa thansa khlainani bagwi, chini bagwi movement khlainani bagwi, chini bobishyotno rokha khlainani bagwi, o dupasao chwng jotono thansa wngnani bagwi je platform snammani chini Tipra Motha. Abo tamo bagwi snamjak? Chwng jotono sai mano, chini bubagra chini bagwi kaisa emon somoyo, chini bagwi emon durgoti somoyo, chini bagwi, chini dophani bagwi, chini hodani bagwi, chini jatini bagwi, chini bobishyotno mwthangnani, chini bobishyotno rokha khlainani hinwi chini Tiprasani bwskang kaisa kotorma mosal wngwi bwcha phaikha takhuk tai bukhuk song. Tini chini bobishyotno mwthangnani bagwi thansani khorang ringwi thansa wngdi hinwi joto Tipra haste gwnangwi chini takhuk bukhuk mapha songno nok brum brum protekta borokno bini khorang kwtwi bai ringwi tini thansa snamnani bagwi o platform Tipra Motha takhuk tai bukhuk song. Sei Tipra Motha platform kunu netani bagwi ya, kunu MLA montrini bagwi ya, kunu MDC, EM, CM wngnani bagwi ya. Chwng o platform o chwng tamoni bagwi ma phai? Chini phaimani obono uddesho, ebong onek borok uansugo, ei je Tipra Mothani ei je platform, o jaga sudu kunu ekta netani bwsa, kunu ekta ministerni bwsa, kunu ekta rajnoitik bid borokni bagwi o platform snammani hinwi onek borok uansugo. Onek borok uansugo, chini bubagrani sei platform snammani bo tini Debbarmarokni bagwi, Koloirokni bagwi, Jamatiarokni bagwi, Halamrokni bagwi, onek borok, onek community rok uansuknai tongo masa musu chini somajo. Ang jotoni khetre saya. Kintu takhuk tai bukhuk song, ang norok thani tini mose kok kwcharnani muchungo. Chini bubagra chini bagwi i Tipra Motha platform snammani. Kebono deny khlaiwi, kebono sukulugwi, kebono tisanani bagwi o platform snammani ya. Tini jodi kebono neta snamnani, kebono leader snamnani, kebono montri snamnani, kebono MLA snamnani bagwi hinkha khai, ang tini hai Unakoti bolong kunani chukya nukhungni borok, ani background no kebo neta kotor kwrwi ble, nahi ang rang gwnang bwsa, ang hai borokno tini chini bubagra dophani bagwi samung tangnani hinwi, hani bagwi choba khlainani hinwi, chini thinangno mwthangnani phaidi, Dhiren, nwng o Tipra Mothani platform o phai bwchawi dophani bagwi samung khlaidi hinwi to ano tini o jora rigwlak khamung. Moni bagwi takhuk tai bukhuk song, ang sanani muchungo norokni bwskango tini. Chwng mo uansuktai. Chwng je MLA, MDC, EM, Bhobishoto bo chwng montri, mukhyamantri wngnai chini Tipra Mothani bisingtwi. Kintu chwng je norok jonosadharon, am jonotani, public ni, chwng norokni peon se wngo, peon, peon. Chwng mone khlaiya Tipra Mothani MDC, EM, MLA wngnairok, chwng norokno hukum rinai, norokno porichalona, norokno order rinai hinwi chini samungno chwng sio. Chwng wngkha ble peon. Chini manthaino sanwi, walaiwi, bulaiwi nangkha hwnkhe thwi rwui phano norokno chwng tubui ri phainai hinwi chwng, abo se chini daitto. Tini ang MDC wngwi norok bwskango kok sao, i sadharon boyoso abo norok jotto lukurokni kolom twini bwthai, norokni porishramni phol. Abo ang saichung ani yasku kongsa bai vote nawi ang MDC wngwi phaiya. Abo chini daitto. Kintu takhuk tai bukhuk song, tini onek kwbangma social media ni jug, Facebook rogo sal thukwi sal brum chini dophani chini sakchalai song kwbangma post khlaio. Onek jagao resign rio, resignation rio. Hari, tamoni bagwi? Nono ki bubagra ki kom hamjago hai diba? Nono ki o Tipra Motha platform ni karing roho hai diba? Are takhuk, ang hai jodi ojoggo borokno jodi bubagra i platform o tubui osu tisai mano hwnkhe, nwng hai joggota, nwng nijeno joggota wansuknai bubagra nono taibo double kuchugo tlangwi tonwi mano, abo nini wansuktai, nini daitto kwlaio. Belai kha khamo. Thaichung kwbangma sai thangkha ani sikang thanai boktitarok, boktarok. Chini takhuk Sukla Charan Noatia nijeno proud khlai sao waisa assembly session o. Ang nai tong hai se mobile bai. Hari, agi tamo sa? Jodi Tipraland riya hwnkhe chair la thiwai phainai. Sei borok tini MLA wngwi thangmani yagulo chwng Tiprasarok, da Sukla, ang nini bektigoto ang nwng bai kuno birodhita kwrwi. Tobe nini kok samanno ang tini thaisa thaino yachaknani muchung samanse. Da Sukla, je dino nwng o Tripura rajyoni Bidhan Sabha o bwchawi nwng tini pass wngwi MLA wngo, chwng o dino chwng proud mone khlaio. Yes, Da Sukla hai borok tini MLA wngkha. Bidhan Sabha o Tipra Motha bai baksa chwng jotto Tiprasa thansa wngwi o MLA rok tini chini Greater Tipraland ni bagwi kok sanai hinwi nono chwng wansukmani. Kintu nwng tini montri manwi, nwng uaisa chini honorable, chini MLA borom gwnang, ani uncle Ranjit ni kokno nwng tam phirokka? "আপনারা তো শিশু, বুঝছেননি" hinwi sao, "বুঝছেননি" hinwi sao. Ang bo khwnakha da Horen, bin Bangla ang bo naikha hai se. আমরা তো 14 বছর হইয়া গেছে, বয়স হইয়া গেছে, আপনারা তো 2 বছরের শিশু, 2 বছর আবু hinwi sao. Hari, abo khwnanani o umit narwgwi, o umit twi de nono Tiprasarok vote ri? Da Sukla, sei kok khwnamani pore nono ang tai nini bumung suda khwla khuliya hinwi sumai tangkha hai se. Nono tinini simi Sukla Charan hinyawi chwng Tiprasarok, i Tiprani, Tripura rajyoni chini Tiprasarok, nini bumung kwtal khai chwng tini asere nwng Dukhla se Dukhla. Nwng Dukhla se. Aswk khe Tiprasa bai beman khlai hai diba? Ebong o sikango oro Khumulwngo i jagao Tiprasani somajni bagwi khlainai, sabka sath sabka bikas khlainai hinwi sanairok. Election ni sikang TTC de tai tamo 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 rok rinairok oro phai sao. Je borok chini bagwi mosal wngwi bwchanai, chini bagwi thwi rinani gosinai, chini bagwi tini bini property phalwi tongnai, chini bagwi chini Tiprasani bagwi tini bini thinang, bini bobishyot je bisorjon khlai tongnai sei Maharajno o dino oro phai tamo sa? এই ভারতবর্ষেতে, bo to Kokborok maya, এই ভারতবর্ষের মধ্যে কোনো রাজা নাই। ওনাকে রাজা বলে সম্বোধন করবেন না আপনারা। অর্থাৎ साहेब, हम तिपरासा आपको बहुत प्यार करता है। कर्ता साहेब, सुन लीजिए, ये तिपरासा आपको ये उम्मीद नहीं रखा है कि आप जैसा एक इंसान हम पर इतना दबाएगा। Bo tamo sa, bubagrano bubagra ta hindi. Are nini himmot tongkha hwnkha khe, Longtrai Valley o thangwi, North District o nini Kanchanpur o thangwi, Unakoti o thangwi, South Tripura o thangwi, bwrwichwk kaisano, ekjon bwrwichwk kaisano khaklabo nwng bamwi motom sumwi phunuk di. Nwng khai korta, Maharajano je chini bobiswtno rokha khlainai hin phaimai, bono chwng Maharaj hima khe nwng chajakya. Are nini nwng jodi Maharaj jodi ta hiding di hinong kakai, nwng khai bo hak bai nwng khai nijeno korta mone khlaisa. Bobo haino, moni bagwi bono bo ang tini kaisa bumung pharka, takhuk tai bukhuk song. Bono chwng korta hinya, je borokno je jagani, je prithibini, je desni, je rajani lukurok jano raja hino, bo se raja wngo. Jodi chwng tini Tiprasa miliwi, bono jodi chwng bini bedokhol khlaikha hwnkhe bo tini kuno din bo korta wngwi maya. Moni bagwi chwng saimano, chwng bo bai bektigoto kunu Tiprasa bo bai birodhi kwrwi, chwng jothesto hijjot rio bono, jothesto sonman rio chwng bono, kintu bo hai khe chwngno agat riwi, chini bubagrano, chini mosalno bo hai khe agat rimani abo birat dukho nango Tiprasa rok hai se. Chwng saimano, sei je korta, bo tabuk kortal ya, bo tabuk kortal se kortal. कोई और बजाता है और ADC में आके वो बाजता है। Kortal se bo kortal. Are chini bubagra, Delhi o je somoi nini Home Minister bai malaina thangphurugo, nwng hai RSS ni neta wngwi thangya. Are chini bubagra, Delhi o je somoi Pradhan Mantri bai malainani thangphurugo, nwng hai rajnoitik ni neta wngwi thangya. Chini bubagra, chini Tiprasani hamjakmani no bokhorogo motok thubui nini Home Minister Amit Shah bai tokko ribai kok sao. Kubuino khaklabo. Bini kubuino, bini sottono, bini satchaino khaklabo phui hai, bullet proof hai thepawi nini Home Minister bai kok salaio. Nwng hai yak khulumwi, yak jur khlaiwi RSS ni neta wngwi thangya. Nwng je sao bono bubagra ta nukdi. Bo hai borok jodi chini bobiswtno mwthangnani bagwi bini sak, bini langma ponto rinani gosio hwnkha khe, chwng bono bubagra tamo, chwng bono Bhogoban hinnai, Bhogoban. Chwng bo bubagrano Bhogoban hinmanba nini tamso khoti wngkha ba? Jealous wngo, jealous. Ebong last tai ang kwbang kok saliya. Takhuk chwng, bukhuk chwng, chwng kha ma raknai. Chini thani dojjo shokti ma tongnai. Chuno bui bigra busa, khangar busa hinai bui chuno kebo sak nangnai kwrwi. Norok saide man, oddo, ano daily horo WhatsApp twi call khlai kisa borok. Tamoni bagwi? Dhiren, nwng to EM manliya. Nini ayongo area kotorma. Koi Unakoti, koi Dholai, Longtrai sub division ni ordek, koi Surma, koi Ambassa twiwi. Nwng aro tongwi tam khlainai, nijini bobiswtno bo chinta ma khainai na ano giyan riu. Buji khene? Hingke nwng tabuk tamo nai hin sungkha ang bono. Dara, nwng tabuk tamo nai? Hare, achuk kok salai ono phaidi. Hingke phaidi nwng bo dino phainai. Phairakya. Khali WhatsApp twi phone khlaio. Are chwng maturity tlangwi thangnai. Nwng bo EM wngnai. Phaidi. Tamo hin, hin sungkha bono WhatsApp twi. WhatsApp से कॉल किया महाराज, बार बार कॉल किया है। मैंने पूछा इसको, क्या मिलेगा आपका साथ जाके? बोला है, आपको अपना जिंदगी के लिए भी आपको सोचना है, आपका फ्यूचर है, आपका परिवार है, तो क्या मिलेगा जिंदगी के लिए? मैंने पूछा महाराज को, बोला कि आपको ईएम बना दिएगा और कुछ पैसा दिएगा। मैंने पूछा, दादा, आप तो पहला बीजेपी में था, उसका बाद आप जब होंगसो भैया के साथ सामने में आके बोला, आज बीजेपी जूता मोजा से हम निकल के फौलाद बन के हम अभी तिप्रा मोथा में आया हूं, लेकिन फिर से तुम बीजेपी में चला गया, तुमको कितना मिला? मैंने पूछा महाराज। चुप। उस दिन से ना फोन ना कॉल। उसी दिन मैंने लिखा है, आपका 3 करोड़ रुपया हमको नहीं चाहिए, हमको मेरा भविष्य चाहिए, तिप्रासा का भविष्य चाहिए। हम ये वादा किया है तिप्रासा से। Tai bara kok saliya. Mono ani last koimung. Chini thani omo hai khlai kwbangma chuno solinani bagwi, bandinani bagwi, o bono kok samani juda, ano kok samani juda, bubagrano report rimani juda. Khlaiwi chini thani kwbangma borok omtwi khlaiwi prolobon tubui phainai. Lama ta korodi. Brother Shukla, phaidi nwngbo tini chwngbai baksa thansao. Nini lokho kintu miss wngkha. Nono ang tini sao nini phayung hisabwi. Nini achuk tongmani chair yathek kongsa kubai nwng saide manabo? Nini achukmani chair yathek kongsa kubai. Tai koyek dini pore jodi nwng bubagrano phai khulumya hingkha kai, nini obogoti tonglak, ang nono tini yasi bologi kok sai kwlango. Brother Shukla, chwng nono hamjago, respect riwo. Nwngbo khoroksa chini dophani bagwi samung khlainai hinwi poila yapri chengnai khoroksa. Chwng biswas. Phaidi chwng bai baksa thansao. Chwngno o jaga oroi poroi tlangnani bagwi chwngno chesta ta khlaidi. Takhuk tai bukhuk song, ani sikla phan, ani YTF, ani TWF, ani mapha song, chwng obono chini swmai ma tongnai, ma tongnai ebong chwng ma tangnai, ebono ma khlainai, chwng lam koro phano, jesuk nobar kotor phai tong phano, chwng lam koroi yawi, kalai yawi, kasle phano chwng taisa bachawi, chini bubagrani yaprino chwng songlaiwi, chini thinangno chwng mwthangwi narwk laino hinwi, chwng ang joton thani kobongmung yapharwi, osokno ani kok thaisa thaini samani mwthakha, bubagra ayuk lokthung, Tiprasa ayuk lokthung, hambai. Belaino hambai sir, nini nangkukmani kok chwngno kwcharwi kwlangmani bagwi. Kha khaio kisa selejak bai kheno hai ma tongo. Sere sele bai kha? Sere sele bai kha? Tipra Motha ke! Bubagra ke! Seleyakho. Payakho. Tongkho tai kisa. Chini plenary session obono hwnjago, salainani, swrwnglainani, tei bujaklainani. Tai kisisa, kisa nadi. Now I would like to call upon on stage Sir S.K. Darlong to deliver his valuable speech on topic Resurrecting Thansa, the mantra for Greater Tipraland. Tabuk chini bwskango phai kasanai chini Sir S.K. Darlong. Bini bai kisa pal khe yapha khoro jotono. Thank you very much for giving me this opportunity. First of all, this is the first time that we are having the plenary session. খুবই আনন্দিত। And what was I expecting exactly, we have heard and got so many points, important points. সর্বপ্রথমে আমাদের এই first plenary সেশনের সম্মানিত সভাপতি এবং আমাদের অনারেবল বুবাগ্রা মহারাজা প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মন এবং আমাদের এলওপি, আমাদের বিধানসভার মেইন স্পিকার আমরা বলতে পারি, ওনার এমএলএ কলিগসগণ এবং টিটিএডিসির আমাদের সিইএম সম্মানিত ব্যক্তি এবং ওনার কলিগস ইএম এবং এমডিসিগণ এবং এক্স মিনিস্টার এবং এক্স এমএলএ আর আগত state level, district level, block level গণ্যমান্য ব্যক্তি, everybody, I welcome and thanks to you all. আমি বেশি দীর্ঘায়িত করব না। I'll speak a very few regarding about resurrection of Thansa, and another one is the mantra of Greater Tipraland. এই মেইন দুইটা বিষয় বস্তু নিয়ে কিছু বলার চেষ্টা করব, কারণ আমার পূর্ব বক্তারা যে আমাদের প্লেনারি সেশনের মধ্যে যেই জিনিসগুলি তুলে ধরছেন, এইটাই আমাদের কমন একটা প্ল্যাটফর্ম। সেখান থেকেই কিন্তু শুরু হবে আমাদের সেই আন্দোলন বা নতুন দিশা। পরিকল্পনা যতক্ষণ হবে না, পরিকল্পনা কখন হয়, সেই analysis, data collection, সমস্ত বিধানসভা থেকে আগত সবাইয়ের থেকে যেই রিপোর্টগুলি পেয়ে সেখান থেকে কম্পাইল করে আর আমাদের সেই দিশার দিকে, দর্শনের দিকে, আমাদের অবজেক্টিভের দিকে, সেই দিকে এগিয়ে যাওয়ার জন্য সেই অ্যাকশন প্ল্যানটা তৈরি হবে। সেটাই অবশ্যই আমাদের এক্সপেকটেশন হবে, আশা করি। এখন এই রিজারেকশন অফ থানসা, সেই একতা যে পুনর্বার একটা জন্ম নেওয়ার মতো আমরা বলতে পারি। অন্যান্য পার্টিতে আগত সম্মিলিত এখানে আমরা এসেছি একলগে। অনেকজন সিপিএম থেকে, অনেকজন কংগ্রেস থেকে, অন্যান্য আঞ্চলিক পার্টি থেকে, সেই সম্মিলিত নিয়ে একটি কমন প্ল্যাটফর্মে আমরা দাঁড়িয়েছি, to go forward, to fight which is unjustly done to us, যেটি অন্যায়ভাবে আমাদের উপরে অত্যাচারিত, আমাদের অধিকারগুলি দেওয়া হয়নি। আমরা যে এই মাটির মালিক, সেই অধিকারটুকু আমরা হারিয়ে ফেলতেছি। সেই কারণে আমরা বলতেছি যে আমরা এখন নতুন জন্ম নেওয়ার মতোই নতুন দিশা পেয়েছি। সে মাননীয় আমাদের মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোর দেববর্মনের নেতৃত্বে। তাই আমরা বলবো যে সবাই আমরা বলি, 70 বছর, 72 বছর আমরা লড়াই করেছি, কিন্তু আজকে ইন প্র্যাকটিক্যাল আমরা যদি দেখি আমাদের কি পরিবর্তন হয়েছে, তুলনামূলক সবাই কিন্তু আমরা খুশি নই। যখন কেউ ভাষণ দেয়, সমস্ত কিছু আমরা শুনতে অনেক আরাম, কিন্তু how much we keep in mind and we start doing in our own place, in our own constituency. আমি বলতে চাই সেটার জন্যই এখন এই থানসা নিয়ে তিপ্রা মথা যেই পার্টিতে আমরা আছি, সেটা কতটুকু আমরা গুরুত্ব দিতেছি, কতটুকু ইম্পর্টেন্ট দিতেছি, যারা উপস্থিত আছে এখানে অবশ্যই যদি আমরা মেসেজ না দিতে পারি, আদৌ যারা এখনো বুঝতে পারেনি, অন্যান্য পার্টিতে আছে, যেমন আমি নিজেই প্রায় 4 বছর ঊর্ধ্বে আমি বিজেপিতে আছিলাম, মণ্ডলের মধ্যে আমি জনজাতির জেনারেল সেক্রেটারি আছিলাম, ডিস্ট্রিক্টে মাইনরিটি প্রেসিডেন্ট আছিলাম ছয়টা বিধানসভার। কিন্তু কেন সেই পদ ছেড়েছি? অনেক লোক এসেছিল এই তিপ্রা মথাতে সেই বিজেপি পার্টি থেকে, কিন্তু আজ আমরা দেখতে পাইনি এই জায়গাতে। কেন? যখন আমরা বলি, মুখে অনেক কিছু বলতে পারি, but I think we are not clear of. অনেক লোক আছে, আমাদের দর্শনটা কি, আমাদের অবজেক্টিভ কি? Only for our own sufficient, for our own benefit. এই সমস্তগুলি যদি আমরা চিন্তা করি, তবে নিজের সমাজ, নিজের মাটি, নিজের জাতি, নিজের লোকদের জন্য কেউ কাজ করবে না। তাই আজকে যত গুরুত্বপূর্ণ এখানে মেসেজ আমাদেরকে দেওয়া হচ্ছে যে সেটা আমরা সবাই নিয়ে যার যার এলাকাতে পৌঁছে দেওয়া এবং এখন থেকেই সেই মনোভাব মনোভঙ্গি নিয়ে আমরা আন্দোলনে ঝাঁপিয়ে পড়তে হবে। সেটাই হচ্ছে আজকের ইম্পর্টেন্টটা। আমি সিলেক্টেড হইলাম, ওইখান থেকে আসলাম এইখানে, কিন্তু আমি কি নিয়ে যামু সেটাই আমি মনে করি সবচেয়ে important. What the message I have received from here, then I have to give to the people. It should not remain in yourself. It has to spread out. We have to bring, we have to make them understand, the people. That is the main objective of having so much expenditure, so much difficulties. Still then, the party, the leaders, and especially our Honorable Maharaja Pradyut Kishore Debbarman, he organized and he arranged it, this plenary session. এইটাই আমি বলতে চাই যে অনেক সময় মানুষের চিন্তাধারাটা এক হয় না। এখনও অনেক ফোন কিছু আয়ে, আমার সাথে যেমন আছিল বিদ্যুৎ দেববর্মা, কুমার হালাম, অনেক লোক আছে এইভাবে চলে গেছে আবার ফিরে। কিন্তু আমার প্রশ্ন হচ্ছে, যখন বিজেপিতে আছিল, আমরা কি পেয়েছি? আমরা শুধু মিষ্টি কথা পেয়েছি, অনেকগুলি ভুল শর্ত পেয়েছি। In practical, what they implement for our own people, our expectation was what the promise was given. ইশতেহারের মধ্যে অনেক কিছু দেওয়া হচ্ছিল, ডাইরেক্ট ফান্ড দিবে, টেরিটোরিয়াল কাউন্সিল দিবে, মোর পাওয়ার দেওয়া হবে, যে যে মেইনগুলি যে কথা শর্ত দেওয়া হচ্ছিল, বেশিরভাগ আমাদের এসটি লোকদেরকে একটাও ইমপ্লিমেন্টেশন করা হয়নি। তাহলে কেন তাদের সাথে থাকবো? তে আসার পরে আবার ফেরার অর্থ কি? সেখানে বোঝা যাচ্ছে যে only for their self benefit, তাদের স্বার্থের জন্য। যদিও মানুষের কাছে এই সব কিছু বলতো যে দেশের জন্য, দশের জন্য, নিজের স্বজাতিদের জন্য, কিন্তু দেখা গেছে যে লাস্টে তাদের ব্যক্তিগত স্বার্থের জন্যই কিন্তু তারা রাজনীতি করছে। তাই আমি বলতে চাই বন্ধুগণ, আমাদের গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডও অনেক রকমে অনেক মানুষে বুঝাইতে চেষ্টা করে, কিন্তু আজ পর্যন্ত গ্রামাঞ্চলে প্রাইমারি লেভেলে, গ্রাসরুট লেভেলে কতজন মানুষদের কাছে এই বার্তা পৌঁছাইতে সক্ষম হয়েছি, এইগুলি আমি মনে করি খুব গুরুত্বপূর্ণ। যেমন ধরুন, আমাদের 48 করমছড়া বিধানসভার মধ্যে আমাদের মাননীয় বিধায়ক পল দাংসু মহোদয় যেইভাবে কাজ উনি ভিজিট করতেছেন, গ্রামে গ্রামে, প্রতিটি ভিসিতে, প্রতিটি পাড়াতে এই সমস্ত কিছু কাজ কিভাবে চলছে, কে কারা বঞ্চিত হচ্ছে, কার্যকরী হচ্ছে কি না, ব্লকে তদন্ত হচ্ছে, সাব জোনালে তদন্ত হচ্ছে, তার সাথে সাথে জনগণের সাথে আমরা কাছে আমরা বার্তা পৌঁছাতে হবে যে আমরা কি কাজ করছি। আমাদের এই যে বলছে যে কত পার্সেন্ট আমাদেরকে এডিসিতে দেওয়া হচ্ছে, জনসাধারণ বুঝবে না যতক্ষণ না আজকে এইখানে বার্তা এইখানে এক্সপ্রেস করা হচ্ছে। এই বার্তাগুলি নিয়ে এলাকাতে পৌঁছানো দরকার। যেই জায়গাতে at least 30-35% আমরা পাওয়ার কথা, সেই জায়গাতে যদি 2% দেই, শুধু স্যালারিতেই যাইব, তাইলে আমরা এডিসিতে কি ডেভেলপমেন্ট করতে পারবো? তাই এইটাও আমরা যদি বলি, যারা জনজাতি বিজেপিতে আছে, তারা কি ট্রাইবেল না? তারা কি টিটিএডিসিতে বসবাসকারী না? যখনই সেই বাজেটটা পাইতো না কি শুধু তিপ্রা মথা যারা সাপোর্টার তারা শুধু পাইতো না, এমন কথা তো না। স্যার, যারা সিপিএম করতেছে, বিজেপি করতেছে, কংগ্রেস করতেছে, সবই যারা এডিসিতে বাসী, এডিসি বাসী, আমরা সবাই তো বঞ্চিত। কেন সেই আওয়াজটা তুলতে পারে না বিজেপিদের হাতে, যারা জনজাতি আছে? এইটাই আমাদের ভুল। সেটার জন্য আমি বলি, এটা কি শুধু ত্রিপুরা মথা পার্টির মধ্যে যারা তিপ্রাসা আছে, শুধু তাদের জন্য কি আমরা আওয়াজ তুলি? এইটা তো সারা এডিসির ভিতরে বা সমস্ত লোকের জন্যই তো আমরা আওয়াজটা তুলি। তাহলে কেন বিজেপিরা তারা আওয়াজ তুলে না? যারা জনজাতি পার্টির মধ্যে আছে, জনজাতি মোর্চার মধ্যে যারা আছে, এসসি মোর্চা যারা আছে, যারা নন এসটি, তারাও তো অনেক টিটিএডিসির ভিতরে আছে। এই সমস্ত কিছু চিন্তা করে আমরা প্রশ্ন একটা অনেক কিছু চিন্তাধারা নিতে পারি যে বিজেপিতে আদৌ যারা আছে তারা বুঝছে না। আমিও পেতাম উচ্চা উচ্চা চেয়ার, বড় বড় চেয়ার, সুন্দর চেয়ার পেতাম আমি। মালা প্রত্যেক দিন কতটা মালা আমাকে পরিয়ে দিত, কতটা রিসা পরিয়ে দিত, সেটা দিয়ে আমার স্বজাতি পেট ভরবে না, সেটা দিয়ে আমার সমাজকে উন্নতি করতে পারবে না। তাই আমি বলছি বন্ধুগণ, সেই সমস্ত কিছু ছেড়ে আমরা একটি কমন প্ল্যাটফর্মে, we have to be united and whatever we want, we'll be able to receive it if we are in one. তার জন্য আমি বলছি, as much as you can, you have to shout it, as much as you can, you have to cry it, as much as you can, you have to fight. We have to spend our energy, we have to talk. Silently, it will not do anything. এইগুলা সমস্ত কিছু বার্তা সব দিকে পৌঁছানো দরকার। তাই আমি বলি, ইলেকশনের আগে কত শক্তিশালী আমরা ছিলাম। আমার অবজারভেশনে আমি দেখতেছি, বিধানসভার পরে মনে হয় অনেকটা অধিকাংশ এলাকাগুলি কিন্তু ঠান্ডা হয়ে রয়েছে। কারণটা কি? যখন আমরা বিধানসভাতে কোনো এমএলএ আসিল না, তখন আমাদের মা বাপ ছাড়া মতো। বিধানসভাতে আমরা 13 জন আছি, এখন বিধানসভাতে ওনারা লড়াই করতেছেন এবং প্রত্যেকটি বিধানসভার মধ্যে আমাদের বিধায়ক আমাদেরকে সাহায্য করার জন্য প্রশাসনিকভাবে ওনারা আছেন। কিন্তু এখন কেন মিটিং মিছিল, সমস্ত কিছু গ্রাম পাহাড়ের মধ্যে যে আমরা গরুয়া বৈঠক, আমরা জনসম্পর্ক, মানুষের সাথে যোগাযোগ করে পঞ্চায়েতে কি অ্যাভেলেবেল, এই সমস্ত কিছু জিনিসের জন্য কেন আমরা নীরবতা পালন করছি? When we did not have a single MLA, at the time we were very active in the VC level, in the block level. When we got 13 MLAs now at present, in many areas, ADC plus this বিধানসভা দুটোটাই আমরা আমাদের হাতে, তদুপরি আমরা সবাই চুপচাপে থাকি। তাই আমি বলবো বন্ধুগণ, আমার সংগ্রামী ভাই বোন, এই প্লেনারি সেশন থেকে গিয়ে নতুন দিশা নিয়ে প্রতিটি ভিসি যে কাজকর্ম সমস্ত কিছু যে আছে, সুযোগ সুবিধা তোমার আমার মতো যে আরও পাহাড় অঞ্চলে গরিব অংশের মানুষ তাদের হাতে পৌঁছানো, এইটা আমাদের কর্তব্য। তাই আমি বলবো আহ্বান রেখে যেন এইখান থেকে যখন ফিরে যায়, প্রত্যেক এরিয়াতে যেন সেন্ট্রাল লেভেলে আমরা রিপোর্ট দিতাম পারি যে after first plenary session, we got the result of this after our practical work. এইটাই আমাদের একটা কাজ হবে বলে আমি আশা করি। তাই পূর্ব বক্তারা অনেক কিছু রাজনৈতিকভাবে অনেক কিছু বলছেন, তাই এইটার জন্য আমি রিপিট করছি না। As a leader, হ্যাঁ, we all are leaders. Always we cannot expect always to the MLAs, MDCs, always. They won't be able to do it. They can do it a limited, they can give it time also. So we all have to work. We have to take initiative. এটার কারণেই আমি বলতেছি। তাই ওনারা কাজ ওনারা করবেন, কিন্তু আমরা জনসাধারণ আমাদের কাজটা, এই মেসেজগুলি পৌঁছানো আমাদের কর্তব্য আমি মনে করি। তাই আগামী দিনে আরও এক্সপেক্ট করব যে এখনও আমাদের পার্টির মধ্যে সামিল হয়নি, তাদেরকে 100 থেকে 100% সামিল করে যে আমাদের দাবিগুলি পঞ্চায়েত লেভেল হোক, ব্লক লেভেল হোক, আদায় আমরা অবশ্যই করতে পারবো। এই আশা আকাঙ্ক্ষা রেখে আমার ক্ষুদ্র কথা এখানে শেষ করছি। Bubagra long live, Tipra Motha long live এবং every warriors long live. Thank you. অনেক ধন্যবাদ মাননীয় এস কে ডারলং মহোদয়কে ওনার মূল্যবান বক্তব্য রাখার জন্য। Tabuk ang o jorano yapharnai kok kisa narwknani bagwi chini borom gwnang ex CM Mwchang Budu Debbarmano. Belaino hambai. Tini Tipra Mothani puila plenary session. Oro bishesh khlai chini bubagra, bono belaino hambai. Tai oro khorokba sobhapoti chongjak, aro angbo khopjago, borno belai hambai. Oro tai phai manjakha chini birodhi dolni neta, ani takhuk Animesh Debbarma, nono belai hambai. Tai oro ADC ni CM, EM, joto MLA, joto ex MLA, ex minister, ex MDC, tai ani bwskango achugwi tongnai ani rangchak hai takhuk tei bukhukrok, norokno hor kuthuk jorani belaino khakchangma hambai yapharo. Actually, Greater Tipraland, omo puila, aboni swkang Tipraland, Tipraland ang songwi tongmani. Ang oro somo se kya sana muchungo. Tipraland, Greater Tipraland pheriya. Ekmatro general elaka o je tongmani chini borok, bono khobwi se Greater Tipraland. Kintu oro ang kisa sana muchungo chini Shukla Charan Noatia, chwng jokhon Greater Tipraland khaiphuru Shukla Charan Noatia kwrwi aphuru. Bo bagwi saimanba CPM ni karono se Greater Tipraland masano hwnwi. Age Tipraland, mitha kok. Ei Shukla Charan Noatia हमारा साथ रहने के टाइम में पॉकेट खर्च का एक पैसा नहीं था उनका पास। हम लोग पॉकेट खर्च चलाता था। Bini nok kwrwi. Chini ex MLA Rajeshwar Debbarmani nogo toruo. Chwng saimano, a Shukla Charanni bini itihas chwng saimano, tabuk kok koto koto sai tongo yasi suroi. A dino Ranjit Bebano yasi suroi sai tongo, nwng sisu. Bo Tipraland ni kisu saisi maya bo, chwng gothon khaiphuru. Aboni bagwi ang unu kok sana muchungo. Party o discipline ma tongnai. Party o discipline kwrwi hinkhai, without discipline, no long run any party. Ang kaham khe saimano abo. Kono party long run khaimiya, a party discipline ma tongnai, gothon tontro ni mutabik ma cholinai. Sombhoboto khwna rogo gothon tontro rokni nong yago sombhoboto copy rok rwi mano. A gothon tontro mote ma cholinai. Jodi apti choli hwnkhe party bisi din long drive khaimiya. Karon wng somoi tei phailiya, wng somoi pai thanai, bubagra netritwo rwi tongo, wng jora jodi chwng kari marikha hwnkhe chini bwskangni imang ondokar. Chwng jeske phano omono ma karinai. Aboni bagwi takhurok bukhurok chwng saimano, BJP ni slogan, "Sabka saath, sabka vikas, sabka biswas." Congress slogan tamo? Norok saidaman? Congress aphuru slogan rwo, "Langol jar jomi tar." Abar CPM slogan tamo wngkha, "Krishok tumi benami jomi dokhol koro, chas koro." Age chwngno ses khai bro. Chwng khe yang ukuluk ukuluk jindabad, jindabad hinwi thango. Refugee punarbason dite hobe, ditei hobe. Chini borok saimiya. Kintu Tipra Mothani slogan, Greater Tipraland. Omo khai chwng thangnani slogan. O thangnani slogano chwng ma tongnai. Wng thangnani slogan jodi tongya hwnkhe chwng pai thanai. Abaino takhur bukhurok ang bisi saglak. Odhikar. Ei je chwng tabuk sanlai tongmani odhikar. Odhikar bikha hai sanjaknai ya. मेरे को थोड़ा दे दो, 2 पैसा दे दो, 1 रुपया दे दो बाबू. Atwi sanjaknai ya mo. Odhikar, adai ma khlaina adai, kothor andolonni madhyome, andolonni madhyome jodi adai wngya hwnkhe, tai kaisa chinta dhara ma khlainai. Nini borokno bachina hwnkhe, tai kaisa step ma romnai. Chwng andolon khai naigerna. Da Bijoy samani waisa khwnao. Delhi kok se khwnaya bwle. Chwng jese pho andolon khai tongni. Tam khai khwnasa. Oro sila tham per khang khe Delhi khwnapo. Aphuru se khwnapo. Dhalai district ma aswk borok thwi thangkha. Ahai wngkha aphuru khai meeting achuk lai sinai, bahai khainai. Chwng a lama thangya. Chwng bahai khlaiwi kothor andolonni madhyome nini jatino mwthangnai a lama ma thangnai. A lama thangwi jodi wngya khai chinta dhara ma khainai. Nwng jatino bachirina hwnkhai. Nwng jatino bachana hwnkhai chinta ma khainai. Karon chini bo boyes wng thangkha. Chwngbo naio. Nwng boyes wng phano ani Tiprasa rokno jate chwngsacha khai khwlang thang manto. Ani projonmo phainairok, busuk bwsarok, borno jate thapna khai kwlang thang mano, ani chinta dhara abo se. A chinta dhara kwrwi khe ang kwrwi. Poriskar. A chinta dhara ma tongnai. Jara a chinta dhara khaiya, norok BJP khai mano. Norok Congress khai mano, CPM khai mano, phiya ba abo dula khali, nini jatini yakungni ha sotornai, pai thanai. Karon nini National Party Rajdhani Express hai, sabo nongkhor, sabo thang, sabo phai, kunu thikana kwrwi aro. Nini jatini bagwi ekta kok sai maya. Nor nuk khna bwle? Sukla Charan tabuk tam sai tong. Bini gana achugwi bongni tabuk Tipraland ni issue kwrwi kha, kok thaisa peri miya. Aboni bagwi hor bo wngkha ba, ani sanani khe kwbangma tongmani. Ano sai rohoro, kaka 5 minute bisi ta sari hinwi. Ano sai rohoro. Aboni bagwi chini andolon jodi bipote thang hwnkhe chwng Gurkhaland hai wng thanai. Gurkhaland, Gurkhaland hai, Gurkhaland ni bagwi andolon khainai Bharat borsho o achaiya kho. Telangana bade Gurkhaland o kwbangma borok thwikha. Mas ki mas pura road block wngkha. Tobo se malangliya, karon bong bisingo duita group wngwi bibad wngwi thangkha. Oro jate amtwi bibad ta wngthu. Aboni bagwi chini je main target tongmani, a target o kwcharo tam rijak tong sai de man, bol. A kwcharo jodi tir nangkha hwnkhe, guli nangkhai, abo khe number kwbang. Aboni gana jodi sok paikha hwnkhe, nini outer, make pipe, inner, aro kichu dam kwrwi, main khe aro sogwina nangnai. A goal to. Aboni bagwi, karon lengjak bai khe norok hakchal hakchalni phaimani baksa oro achuk twtwi muktwi thang tongkhna, chini chair bo khali wng thangkha, tai bwswk sanai tongo ang tabuk sai maliya, somo bo to painani digi thang tongo, aswk saino jotono khakchangma hambai rwi ani kok urun pairi sinai, Tipra Motha ayuk lok thung, Bubagra ayuk lok thung, tai chini Tiprasarok kaham khlaiwi andolonni bagwi teibo shoktisali wngthung, hambai. Belai hambai sir, nini nangkukmani kok chwngno khwnamani bagwi. Phaidi hwnkhe tai kisisa, tai kisisa ni bagwi chwng jotono kha logwi tonglaianw. Ang koinai tabuk, sino oro kok phai nar phainani bagwi, sini Honorable EM Education, sini Sir Robindra no bini nangkukmani kok chwngno phai khwnarwmani bagwi. Sir ni bagwi joto pal khe kisa yapha khorop di kisa. Jotono o hor jorani hambai. Tinini chinimo puila plenary session ni presidium, tai chini bubagra, kok thaisa baino oro joto achukjak chini dignitaries rokno hambai. Tai hambai ma rwo. O chair kaisa kanwi mwrwk tongnai rokno bo hambai ma rwo. Paithak jorani ba. Abono golpo kaisa muitu mano. Borok khoroksa gan rwchapmang rwchapmang jotono thangbaikha, khwnathokya ta. Eba khoroksa sok sok achukjak. O, ani khoroksa le khwnathokjaknai tong bwle na. Ani gan khe khwnathok hi. O sotorong ya ani aboni bagwi se ang nwng rwchabwi paikha ang sotorong ya twlangna hinwi se tongo. Jai hok, belai kheno tongthokha. Nangkukmani kokrok chwng tini khwnalaikha. Asolo tinini chini mo salnwini plenary session wngkha. Party ni bwskangni songothonno bahai khe rak rinani bini je plan, songothonni loge loge bwskango chwng tamo khlainai, jotono sao movement, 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 kintu movement tamo khlainai, abo chwng khwna khwnanai. Ebong o khwnamani nono chwng kami amchaio twlangwi jara phaiyarokno chwng kaham khe ma bujogwi nai. Chini tabuk je block committee tongmarok hoito swbaiwi sub zonal committee, zonal committee rok khlaijak mano. Tabuk onek bororok bongni pod rok kwmai pha mano. Mo kaisa chini thani birat ekta challenge. Nwng kubui no ha tai dophano hamjakhai, nwng jodi no pod no hamjakya, dophano se hamjakhai, bodoi kebo kunu khaiglak, kebo kunu jaga thanglak. Tini kwbangma bororok dol yakanairok, bongni uklogo bongni background tamo? Kuno na kuno kisu tongo. Nothoba vote ma bachaliya, pod maliya, chairman maliya, aboni karone no bo onek jona thango. Ka boni bagwi chwng abo kha baithai kwrwi, jothesto chini tabukbo chini songothon tongkho, 2000, 1000 rang rwui je bororok twlangjaknairok, borok bisi din tikiya. Chwng jotono sai mano, bwskango village committee ni election wngnai. Chwng jara village committee o tongnairok, jara chairman wngnairok, kintu chwng mo 2 bosorono chini kisa phutani bari thangkha. Member rok bo haino nok khungsa phaikhe swngliya, amtwi bo onek jaga tongo. Chwng jodino nijino jodi songsodon khai nahari maya khai, bubagra jesbang tong situng, ani pocket kupulung khai nongo hwnwi uansuknairok, kintu sabdan, public norokno yakar glak. Chwng abo muitu ma narwknai. Chini bwskango porikha tongo, abo wngkha village committee ni porikha. Ei porikha o chwng jitina nangnai, pass khaina nangnai. Aboni pore 2024 chini Lok Sabha ni vote, omo bo chini thani birat ekta challenge. Boni bagwi chwng kaham khe samung ma tangnai. Chwng jotoi sadi chini bororok movement, movement hini sapano chwng koyekta jaga block deputation rima nukha. 200-300 ni bisi borok kari maya. Amtwi thwi muruk muruk block deputation riya phan sugu. Nogo yak kwbak tongdi. Block deputation rina hwnkhe chini leader of opposition ni hai tula sikok ni hai khe khaidi. Thang kaisa no waisa no sorni bera chukrup. Swbai ribai khe sap. Police biyang thangkha ulta CRP rok se biyang thangkha saimaliya. Abo Abro se hino andolon. Phung tam rwjak kheno ulta khalai keleng laiya. Oro khai sao bubagrani bagwi jan sirinai. Tear gas kaisa baino prai 1 kilometer kharo. Amtwi jat andolon le kam riya hai se. Boni bagwino tabo ani thani nong thani onorot. Chini 23 ta block tongo chini ADC elaka o. Norokni aswk jori himmot tongkhai Delhi protek VC ni charta bike nongkhor di, khoroknwi khe kadi, block gana o berai to, aro o bachai tongwi di. BJP neta phaikha hum, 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 aswk kakhe wngo, ter mannai. Department o thangdi ARD o, ei, doctor babu, borok to doctor si himle. Ar jaga paisa na, muruk chara dito, bujikha de? Amrare sara diyo na, ita se ADC, amra kotha diya cholon lagbo. A jaga phutiwi swprak phaiya nagana. Abo jodi khlaiman ya khai, nwng ADC o khomota tongo, o khomota no se nwng phunuk mangraya. Bhai wngnai, nwng se ulta bono kirijak tongo. Boni bagwino movement ni kwbangma raida tongo. Bwskango jodi bon ringma bai kunu ya, bon hwnkhe janja nogo gerogwi thwi tongdi, bon dagogwi gari da lai laiya, laikha laikha, laiya khe lailiya. Kintu jedino chwng prothom andolon khainai, abo wngkha sara Tripurani Churaibarini simi Sabrum jora, jotto lama oro gerokjak, jedige thang ayang gerokjak, jedige thang ayang gerokjak, kutulna tai jaga kwrwi. Khorok bwswkno romwi tlangnai no, aphuru se borok taisa haino hai, bubagrano kam nangmunai, yes, bubagrano bolo, Delhi mein aana ke liye. Bujikha, haya khe wngya. Wai wai tham bulaima bai se Amit Shah khobor rikha. Mangnai maktham se laikha buri khna kai. Jagano ma phaiya nwng. Haya khe wngya. Boni bagwino takhuk tei bukhuk song. Chwng belai kheno proud feel ma khaio. Thanai 7 tarigo chini je Bidhan Sabha ni je natok, natok yamo kubui natok. Bo khe sao, abo ba Greater Tipraland bagwi khaikhe se wngkha mle, abo Greater Tipraland se laio. Nandita Reang biyang twi je baha langkha, pa, mar ble. Thamang, thamang, thamang hai table saka mang makham basai thir lai tongkha. Chwngbo MLA wngwi phaikha, sasok dolni tongphano maje mote mo hupre khibo. Kintu aphuru khe hupre no kun sujuk kwrwi. Omo twi chwng je public no je commitment rimani, public no je chwng kok rimani, abono chwng ontoto narwgwi mankha. Boni bagwi ang tabuk teibo kok sanai. Bwskangni salo o Bidhan Sabha tongnairok, twma CPM ni, twma Congress ni, twma BJP ni, Kokborok da buji, bu bujiya, sud o seprak de, morasa talik sa gaijalangnai haiba chiri khok dong. Tobo Kokborokno sawi, borokno mwlang charina nangano. Aphuru hwnkhe borok ma naituknai translator. Tabuk se naitugwi ma tongkha takhuk tei bukhuk song. Borok khnakha, are, Dosoroth Deb, birodhi dolni neta wngo wngo, bini abo khe labra khesuri. Chini mo khe ekdom khasa. Tai kunu kwrwi jat, srai srai. Nini a thuruksa bai a wansa khangrai rok bai birodhi delo neta wngmani abo kam riya. Abo bo thwino nogori o khunju khwnaya jora. Khunju khwj khwnaliya. Chwng jokhon sakha, "Ei, basarik, basarik, birodhi dol neta." Kok kisa misa sa, "Oi, bura tamse kok, oro aswk ki per per wng ma se, tam salai," hinwi sai doni re. Boni bagwi no takhuk tei bukhuk song. Ar o, abo wngkhe tamnai bono, Sukla Charan khai abul sujakya. Baka thik no hodi borok. Omthai bo thik moto rajakya. Abul bo sujakya. Sob somoi kama hai kabroro hai khe hai khe sida. Bo jodi amtwi kok sai tai tam sanai ba. Are bo ba Sorgiyo NC Debbarmano sida asta ha tola khiklai rikha ble. Ha tola khiklai ya diba? O ri khungnai rok Krishna Kanto songno ba. Borok ba ontoto protibad khai nangkha ble. O Sukla nwng tamo wngkha pukla hinwi. Swngna nangmaya diba? Chwng ba hani bagwi se Greater Tipraland sanwi ri ra khugwi rikha. Nwng ba borok CPM no norna bagwi Tipraland sanwi sai to. Chini dolo phai khe murubui rikha murubui. Waitsano gwdano rombui. Gwdano rombui dagarwi montri. O bini wngwi se akhini. A Sopon Debbarma sorong press meet khaisai. Tipra Mothani ringyani bagwi napti wngo wngsai se. Rwngnani hwnkhe chini oro swrwng pai di. Rwngnani hwnkhe chini oro master kwbangma tongo. Chwng o sub zonal chairman rok khe nwng thanda. Kendro le bad siridi. Village committee chairman bo nwng thamok manglak. Ahai ya deba. Boni bagwi takhuk tei bukhuk song. Borok khoroksa sao, "Sir," khe tamo sa, "Muk raja ma ba bejuan ble dio. Raja ba bejuan ta. Raja ba 13 jona MLA sanbra kha bo pheron ta." Tam ba mane raja na bisi kul kha imang hamya nugo. Thui maliya pho. Ule hwngna. Mo raja hai raja ya ble. Raja kap kai jigya ko ekdom srai srai chingke ba. Bono se komor thung tomor thung ke ba imang bor kaham nuk sino ba. Yakung yak suinai Bible rok pori nai khe bo. Hodi boro khe yok sa ba hing phok. Boni bagwi no borok, onek borok ma saka. O andro so kwthwng totra berai sa. Kaisa kano bidyut, kaisa kano pherang. Tabuk ang aswk hamya saya ble hinwi sao. Buiyani buairokno. Atwi rok borok tong le. Hingkai boni bagwi ang sata. Tabuk o rangni podok, rangni mala kanai sa. Khristan rokno puila khe tam saka. Bo se Anil Kapoor wng tena phung. Wah. Pre, Anil Kapoor 6 mas ni. 6 mas ni por khe thanda. Montri da mansiba, chairman porjonto maliya. Taok se bo bujo, rajana hamya mane obo se dosabla. Bo khe tak sama Khristan, bo Khristan hamna kasuka nai di. Ram podono khna rwng, RSS yakarwi Khristan ha kok hwnwi. Khristan rokno bisi kulnai rok dotin Khristan wngo. Bo se ST bad rwtanai pho. Hingke khoro ST bad rwkha hingke tin jona bad rwkhai montri sobha potong. Sukla Charan, Bikas Charan, Pramod Nagar, Pramod Charan ta. Aborok tin jona Khristan MLA ble. Aborokno jokhon bad khai rikhe borok ses. 31 ni tin thangkhe tei bwswk. Kampaijak, Inqilab Zindabad, norok jotono bad. Phayu kata. Upai da tongba. Omo hai khe hisab khaiya. Ratan Nath sapu, joto MLA no, montri no. Are CPM re ja pare kok, kintu Mothare koyo na, bejua ase. Tarar kase sob montro, ni sapu. Bisi bisi sakai, bisi bisi sakai na, oi bisi kintu tumare na, tarare koisi tarare. Aswk kirijago, karon bubagra bai yang jogajog khai tongkha char panch jona montri ko MLA CPM ni, iyo BJP ni. Yang bo gana o Donpur ni uponirbachon. Bisani bisingo jodi potong thang kai ding tamo nai. Nina bike bahini da, cycle bahini khai khim nang. Hai reba. Borok khe bike bai se sontras khayo, swngai cycle bai se seprak nai. Abo wngkha borokni kirimani. Boni bagwi takhuk tei bukhuk song. Borok sao bajete kom dilo, amra buja suja ektu dimu, wngsa tero abo. Obotwi rokno chwng ma wana, chwng ma wansuknai. Boni bagwino chini number one khai, chini je organization, chini je songothon no chwng shoktisali ma khainai, grassroot ni simi, chini village committee ni ward number ni simi, 1 number, 2 number, 3 number ward ni simi chini clear wngna nangnai. aboni pore booth committee, aboni pore tabuk sub zonal committee ekdom kaham khe ma khainai. O jaga o chini netritwo ni borok kok ya. Chwng tabuk prottekti chini warriors rokno ani onurodh, norokni prottekti elakani joto din porjonto village committee ni election wngya sak block no chwng pahara marinai. Block ni kono tamnai bono PDF, block ni kono 15 Finance Commission ni rang, block ni kono PMAY, block ni kono nini o je tamnai bono latrine, abo jeno Tipra Mothani monitoring committee no swngyawi rimaya jat. Prottek ICDS, prottek ARDD o thangwi chwng bono ma romnai. Chini kok bai agriculture ni power tiller ma baknai, bagya hwnkhe chwng segwi tubui phainai, karon mo ADC ni elaka. Chwng jodi daily 60-70 jona khai tongkhai, a phutani wngwi manglak. 2000 rang riwo nang basai BJP hapai de. O interview rima log loge se nokno chakri riwo nang, bwrwi chuk bura riwo nang, tao khe 40 bosor kakhai se bwrwi na phung. Chinare neta masa vote basanai, buphano khe rimaya, buino khe bono bono sao, bwrwi chuk burani batarnai, ni babu ma mankha khe maya khu. Tangwi maya sa, nini babuno se rimaya khe nwng chwngno riman, rajniti ba ma sata. Amtwi khe chwngno thokogwi tlang tongo. Boni bagwino chwng ma sanai takhuk tei bukhuk song, nijera bo songsodon mangnai, chwng ekka ain tubui da man. Je hare chini chwlarok bwrwirokno nirjaton khaino suru khaikha, bwrwirok chala chajak bai nwng sabani. Ari kami amchai emon jaga wngkha, tini Rajnagaro kaijak kha, khana khai Hejamara kaijak tongphaikha. Khoroksa na abo opriyo soito kok. Omono jodi ain khaimaya hwnkhe, chini somajo bwswk joratwi utsringkhol wng tongkha. Sudu rajnitini simi chinta khai wnglak. Somajno bo rokha ma khainai. Chwng je drugs kasulaina bagwi kok salaio. Kintu ani bwrwini uporo je omo ekta nirjaton choli tongmani, obo to khubui durbhagyo. Boni bagwino chwng jokhon saya rwba, ang saya rwba, abo to ani saichungni daityo ya ble. Tiprasa, mane Tiprajwk rok buini dopha bai kaijak khe bongni ST certificate cancel ma khainai himani, abo ki onnai kok diba? Kisale masa musu wansukha, sala morasa, hinle hinai tongo. Kintu bwsajwkno kaina thangtele teisale ma wansuknai bobo. Thik omo hai kheno chwng jekhane norok census khainai di, chini para amchaio bwrwi bwsarok bwswk randi bangwi tongkha. Mangnwi maktham bwsa pusina bagwi bwswk kosto wngwi tongkha. Abo kintu kebo china khe chwng mono kaisa census khaina dorkar. Ekta ain tumna bagwi sudu political, political khaiyawi a jagao chwng ma thangnai. Somaj no kichu poriborton ma khainai. Lekha pora bo amtwino. Chini onek bororok bwsano school o rohoya. ADC o 1633 ta school tongo. 160 ta single teacher. 155 ta below 10 student. Chwrairokno school roholailiya. Tamni karon? Abo bo chini noitik, chini samajik babe chwng obono nichoi chwng ma nainai. Omo hai khe kwbangma school o chwng nugo, hostel o nugo, drugs bebohar khaio, warden, super rok sothik babe todonto khaiya, mane naikolya. Srapsa tongwi nai thang paio, chwrairok tamung tong tongya saimanya. Abo sudu ani ADC hostel simiya, state ni taibo aro jehetu mature student tongo. Obotwi rokno chwng ma nainai. Sudu awareness khaiwi drugs no kasui maya, kunu kunu jaga kisa kaham khe bari ma rwna nango. Obo bo chwng ma nainai. Boni bagwi jotono tired, lengjak, karon chwng jotono sai mano. Boni bagwi ang nokno ma koyo, phaidi. Chwng bwskango kamio joto amchai tongnairok taklai 1500 jotono munui sarika, khalin simi khe chwng jotono 1500 jono phangsa khe kailainai. 1800 kailainai da? Jotto jagano chwng mo 1800 wngkha, mo party no onek somo mone khlaio, Tipra Motha dakti no paithangnai, mo tabuk recognized party. Mo party komorliya, tai keboni upro nirbhor khaiya nangliya. Mo party hingkhai srai srai ekdom Bharat ni Nirbachon Commission ni pura certificate manjak, oro tai kebo derarwi maliya, obo bai chwng tai kibo kiriliya, mo aswk jat kwrak wngkha chini, mo 1800 tai langa tai kwmaliya. Boni bagwi bwskangni bisini simi jottono jara Agartala tongnairok nokni sat sakao tobo phano 1800 kaidi. Chwng test check khai nainai kada kai kakaya. Boni bagwi jottono taisa hambai rwui bubagrano ang nuaiwi khulumwi ani kok orno paikha, hambai. Hambai sir, belai nini nangkukmani kok chwngno kwcharwi kwlangmani bagwi. Phaidi hingkha hingkhe chwng tinini paithak, chini paithakni kok sanai. Aboni pore chini jotono chwng tini program tini sak jora painai. Ang bai tei kisisani bai norok jotono kha logwi tongbaidi. Now I would like to call upon on stage Honorable President Sir BK Rangkol to deliver his speech. Hello. Ang joto bukhuk, takhuk tei bukhuk songno koinai kebo hall yakarwi ta thangbaidi, chwng paithakni kok narwkmung khwnalaiano. Chini Tipra Mothani borom gwnang President Sir Bijay Kumar Rangkhol bo kok samanino chwng khwnalaiano. Ang jotono koinai, jotono achukbaidi, kebo achukthai yakarwi ta thangbaigradi. Jotono hambai, tini chini first day plenary session ni chini man gwnang Maharaj Pradyut Manikya, tai oro manjaknai chini Leader of Opposition, CM, EM, MLA, MDC, kwcham MLA, kwcham MDC, kwcham EM, tai chini Bwrwi Mothani Chairperson, President, tai netrirok, Youth Federation ni President, tai joto official, tai oro juda juda jagani phainai joto delegate. Ang tini kok saya, khana sanai tini hor bongkha ba, retire wngnani jora kaisa kok saono painani swkang. Tabok je chwng onek kok chwng khnakha, chini speaker rok bo chwngno khub highlight khlaikha, chwngno bwkha khusi khlaikha, enlighten khlaikha, abo joto thik tongo. Kintu tini prai 40 bosor, 35 bosor swkang Twidu-o, o Ompini Twidu-o chwng sonmelon khlai phuru. Aphuru chini Maharaj Pradyut Kishore ni buma phaio. Aphuru kwrak khe chwng bo romkha, 1949 Tripura jokhon Bharat bai jukto wngmani tarik hoiteno Tripura o chini borok ma tongnai, chini borok wngya, juda hani phainai, joto rwkhlai rinani. Abo tei kaisa nokbar phaiwi chini bisingo hapkha. Abo hai tei no chwng siddhanto nakha. Nawi chwng hai ma tongya. Andolon khlaikha chwng. Bazar bon khlaikha. Bazar meeting misil khlaikha. Abo tei chwng khlainai nango. Tini jotono narao sakha je chini Tipraland, Greater Tipraland chwng mannai nangnai. Kintu chini kuno step kwrwi wngkhlai, o kwthoi kwthoi no wngnai. Boni bagwi chwng je khlai phaimani, chwng achieve khlaimani, tabuk o generation o narao tamo mannai? Narao no chini future, narao no chini hano narwknani, chini jati no narwknai. Kintu narao bo line thangnai tabuk. United wngya khlai, tini Maharaj phaiwi Chwngno joto thansa ma khlaio. O thansani message o nwng bo ang bo ma phaio. Kintu thansa wngya, bising bwsang tei gorbor khlai wngkhlai, chwng kuno achievement manglak. Chini bagwi bo tini ang 56 years, 56 bosor andolon khlai phaio. Nara bo 2 bosor rok se, 3 bosor rok se. Khe tamo wngnai? Chwng bo khlai kha, man bo mankha chwng. Nara 2-3 bosor se walaio, tok, ma bulaio, toklaio, kwrwngsa tongmaya. Obo hai tei le manglak. Chwng nugwi tongo, narano chwng study bo khlai tongo. Jodi achievement narao manani wngkhlai, kok ma khnanai, chini house ni kok ma khnanai, discipline o ma tongnai. As a president, aswkno ang sawi, tini first salnoili chini plenary session ni first dino orono mathakjak kha, jotono good night. See you tomorrow again. God bless each one of you. Belai khe hambai chini borom gwnang President Sir BK Rangkholno nangmani kok sai khwnarwmani bagwi. Belai hambai chini sir no. Belai nangkukmani announcement kisa jotono khwnai thangnani wngthung. Chini khwnabo haino hai tei waisa second session, second day plenary session. Chini khwnani timing wngkha phungni 10 ta ni simi. Aboni bai ang koinai joto delegates rokno norok jotono oro 9 ta ni bisingo phaiwi assemble wngnani bagwi. And je tini jara jara registration khaiwi coupon rok naiya tongnai rok, please ang norokno koinai kisa coupon rok nawi registration khainani bagwi. Chini joto leaders rokno bahaino koinai. Hwnkhe ang tabuk koinai chini YTF ni working president, chini borom gwnang Sir Jiten, bono phaiwi chini thujaknani accommodation rok kisa saklainani bagwi. Kaisa saklaimung, Korbuk tei Omorpurni je takhuk bukhuk song phainai, borokni bagwi oro rehab center je kwtal khulokjakmani, a jagao